Nyan tatiji u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia gobnyan, tapeumulia silop. Tanyoe Teungku, kareuna tanyoe hana meumulia, silop-silop hana soe peumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop siwaloe Teungku, payah ba kalkulator takira gadôh. Siat gadôh. Hai, beudôh-beudôh pih silop siwaloe nyan, tapi-tapi gadôh. Tawoe rumoh sikhan uroe di tabloe tatuléh lom bak silop siwaloe. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Malam singoh nyai lé gadôh. Hai, mudah mikir, Teungku. Hana gadôh silop, gadôh lumbôi deh. Tabloe lumbôi 11, tawoe lumbôi tujoh. Itu meuncu, sipeuet boh lumbôi itu meuncu. Ya, mana? Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia dumpeue. Polpen 5000 sikrek, sikrek Teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Kuta Krueng, iduek bak Ayah Min Cat Trueng, iduek bak gantong Abu Paloh Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Ban sab geusuet polpen geukheun Teungku keunoe neujak ilée, Teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe tacok lheueh tatuléh sab. Teuh tapulang polpen keuntang, keu Abu, nyang pat Abu. Ha, meutapulang polpen. Nyan polpen 5000 Teungku, tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét Teungku, 25000 bloe. Teuh tapulang, ha, cok pulang Pak, hi, keu dia. Hai tem mulia. Tupi nyang na bak ulée Teungku, nyang ulée bak ulée kamoe, padum yum tupi nyoe. Ka na leubeh 50 Teungku saboh. 40, 30. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan, lheueh cok ju ka hai bi bayeue. Nyan ka lheueh. Tapi tupi nyoe Teungku meunyoe keunong bak ulée ulama-ulama nyan meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Baba Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sab geusuet tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet Teungku, kan 4 meter dang tawé dikeue tupi nyan meunoe. Lagée ureuëng laboh bukai nyan. Ya kan? Peue keu tupi ya, teupeue ya teuh ureuëng po tupi. Ureuëng po tupi Teungku, maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyan bak iduek bak ulée tanyoe, bak wifi, teuduek malam nonton TV poh 4 malam. Itamong ngon bak ulée, khop sigoe ngon tupi. Puah, milentak icok tupi, hi, geulawa Teungku, ma, geulawa tupi keu hai. Nyan. Peue nyang meunan geupeugah Tuhan, teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroeneuh ureuëng inong cit ka mulia geupeugah Tuhan, cit neumita ngon beumulia. Droeneuh leubeh mulia. Sidroe ureuëng inong teugantung bak lakoe Teungku, bak ngon, hai ngon udeb teuh ka lakoe. Ci mita lakoe, ci neukalon boh sidroe ureuëng inong aneh. Meusi mandum teuh tapeugah nyambong, mandum teuh saboh hana nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pak geuchik, berarti itu pak geuchik, keu peurumoh pak geuchik nyoe lakée meu'ah, kiban takheun, ibu, ibu geuchik, nyambong kan? Pak geuchik, ibu geuchik, ka. Kaprek, pandai teuh bang geujak, ka meunoe geujak. Nyang ka tuha, ureuëng kaya tapi meunoe geujak bak khauri ka. Nyan ureuëng kaya. Tanyoe gaki nunggu ngat RBT ukuran galom mirip, ka lheueh tatreun nyoe. Itu RBT, neutreun nyoe, Pak. Neutreun, oh, oh, oh. Dari jauh geukheun, "Enteuk kubayong kau, apa?" Ya, itu kelebihan saya ureuëng gaki, ureuëng kaya, teugeujak bak warong, sapeue jeuet baju sayang demi. Teuka le péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Teuka geupeupanyang umu lé Allah, cit ka geupeukureueng keujadian, geupeusakét keu teuma-teuma nyan. Watée ka geupeuleubeh hareuta Tuhan, ka geupeukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuka ôn mirah mandum dalam, tapi ban geutreun bak warong, teuka nyoe peue deh, si kaméng bak, oh, ma, ma. Nyoe peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyoe peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyoe peue udeueng wat han keumah, kolesterol. Meunyoe peue ta deh nyongkot muloh, oh, ma, jeuet cit, asai ka keunong muloh cit kai beudôh laju gatai. Nyan peue ta neukalon mulai si kaméng nyoe manok, manok gampông deh, kon manok kota, Pak, hanjeuet lubajôh lijée that. Manok gampông deh, oh, ma, kreueh that. Dumpeue salah, peue ta cit lubajôh nyan, tiang listrik ka curok. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Dusun, Imum Rawatib, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe Desa Bungkah beserta seluruh perangkat desa, Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh anggota, juga yang mulia dan yang terhormat gurée geutanyoe rakan lôn tuan Teungku Sofian nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe. Dan alhamdulillah, lôn tuan barokon watée lôn tuan beuet bak dayah Budi. Bak dayah Budi di Tualang Cut, keubeutulan pimpinan dayah Said Arifin almarhum na ngon lôn tuan Said No. Yit No, rupanya uroe jih kamoe pernah ih-ih sapat watée apa-apa matan Takrib, ka treb berpisah. Rupanya malam nyoe ka meureumpok beliau hinoe lam gampông nyoe, geugadôh idéh nyang keunoe rupanya. Alhamdulillah, meunan cit meureumpok rakan-rakan nyang laén nyang hana mungkin lôn tuan ceritakan. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, tanyoe malam nyoe di penghujung Maulud, mungkin cit padum malam teuk ka berakhir Maulud. Mantong geutanyoe di Aceh nyoe dalam suasana walau ka terakhir, mantong geutanyoe dalam peunoh seumangat bak tapeurayeuk Maulud Nabi. Sehingga lôn tuan saat nyoe pih sangat terharu bina nyang ka lôn tuan jak golom na keujadian lagée saat nyoe, geujak tueng lôn tuan ngon payong kuneng. Ilôn tuan kon keu dakwah tingat, ka tingat lôn ho laén. Alhamdulillah, luar biasa pemuda nyang na lam gampông nyoe begitu antusias, ya, bak peugét Maulud, kon karena Teungku Abdul Wahid, tapi karena Maulud Nabi. Jadi, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na meutuléh, ya, neukheun lé sidroe ulama, Imam Syafi'i Yamani, bercerita tentang Maulid Nabi. Neukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan." Nyoe ata nyang geupeugét lé ureuëng bungkah malam nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin, wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, soe mantong nyang peusapat ureuëng kareuna Maulud Nabi, wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan, wa akhla makanan, dan menyediakan teumpat, geupeugét teumpat lagée nyoe rupa, bunoe uroe geubi bu macam-macam keu ureuëng. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Watée meusapat lagée nyoe malam nyoe ngat na silaturahmi, geutanyoe tameuduek-duek, tameusapat-sapat, sambong silaturahmi. Alheuh nyan gara-gara nyoe sehingga wasara sababa li qiraati maulidir rasul, sehingga terjadilah satu sebab tacerita tentang Rasul. Tapeugah, nyang lagée malam nyoe roh tapeugah keuceuritaan Maulid Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét-peugét lagée nyoe, peue geujanji, "Ba'asahullahu yaumal qiyamah," akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, "ma'as shadiqin," beserta para nabi-nabi, "wasyuhada," geupeusapat ngon ureuëng syahid-syahid, "wassalihin," geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh, "wa yakunu fi jannatin na'im," tempatnya dalam syurga Jannatun, ya, nyoe buet geutanyoe malam nyoe. Mudah-mudahan nyoe lagée beugeupeugah nyoe beumeusapat geutanyoe dalam syurga Jannatun Na'im, sapat ngon Nabi. Amin ya rabbal. Nah, kaji ya wow. Jadi Maulud nyoe neuku kon mayang-mayang, walau hi teuh tapeubuet sang mayang-mayang. Ya kan? Sang-sang kon teupeugah meunoe kon lagée keumeuneuen-meuneuen mantong. Taboh macam-macam, boh lagi lampu-lampu macam, sang keumeuneuen, tapi kon. Nyoe Maulud nyoe menyangkut dengan keimanan. Menyangkut dengan iman. Nyang keu iman nyan peureulée teuh. Ya kan? Sebab Allahumma ahyina bil iman. Nyoe nyang talakée bak Allah, neupeuudeb kamoe ya Allah ngon iman. Wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe ngon iman. Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman, neupeusapat kamoe watée uroe kiamat, ya Allah, ngon iman nyan bék gadôh. Wa adkhilnal jannata ma'al iman, neupeuleueb kamoe, ya Allah, lam syeuruga pih ngon iman. Jadi tamong syeuruga ngon iman. Peue teuma iman nyan, Teungku? Iman nyan patéh keu Tuhan. Tapatéh keu Tuhan dan patéh keu Nabi. Dua macam iman. Amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah, patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Nyan iman keu Allah. Han sah tameuiman keu Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi. Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi, han geutueng iman tanyoe. Sabab Nabi nyoe ureuëng nyang paleng geusayang lé Allah. Maka geutamah di iman lom nyang keudua, amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geupeugah dan nyang geutham lé Nabi. Meunyoe meunan syarat bak patéh keu Tuhan, beutaturi Tuhan, walaupun Tuhan nyan hantom takalon. Kiban cara tapatéh keu Tuhan, tameurunoe sifeuet-sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis sampai mutakallimun. Ngak tatuoh sifeuet Allah. Di sampéng sifeuet nyan tatuoh nyang laén, tatuoh tabaca alam nyoe, pané geutanyoe ini itu supaya ngak taturi Allah lé, ka ya? Ha, meunan. Allah sabab han deuh takalon ngon mata. Jadi cara patéh keu Nabi, Nabi nyan beutapatéh ilée phon ngak tapatéh haba Nabi, beutatuoh Nabi, walaupun Nabi hana takalon. Nan deungoe nang? Ha. Aneuk miet bék karu. Nyan tu po aneuk. Jih tapatéh keu Nabi, cara tapatéh haba Nabi, beutapatéh keu na Nabi lé. Meunyoe meunan patéh keu na Nabi nyan, patéh keu lahé Nabi, Nabi ka lahé. Meunyoe meunan ureuëng nyang han patéh keu lahé Nabi, han patéh Maulud. Kana ureuëng han patéh Maulud? Maulidin Nabi, artinya lahé Nabi. Meunyoe ureuëng beungéh keu lahé Nabi, beungéh keu Nabi. Ban beungéh keu Nabi, Teungku, kafé jeuet. Allah beungéh keu ureuëng nyan, keu Nabi hana patéh. Meunyoe meunan ureuëng nyang beungéh keu Maulud, kafé, Teungku. Hana mayang-mayang jih Maulud nyoe. Hana patéh neutanyong bak gurée laén. Ureuëng beungéh keu Maulud Nabi, beungéh keu lahé Nabi. Sama dengan keu Nabi beungéh geuh lom. Meunyoe meunan kafé. Ya, neukalon. Maka nyoe nyang tapeugah nyoe meunyangkot deungon iman, iman. Ya, neukalon. Maka geupeugah teuk, meunyoe tanyoe meuiman, tanda-tanda ureuëng meuiman, lagée nyoe geupeugah Nabi, ureuëng meuiman nyan peureuséh lagée eungkot lam ié. Tacok eungkot lam ié tapeuteungoh u darat. Teutrok u darat, imeulawan-lawan di darat. Watée ka hék imeulawan-lawan, tacok tatiek lom lam ié. Nyan teutrok lam ié susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Karena eungkot nyan teumpat jih ié, Teungku. Keucuali eungkot masen. Eungkot udeb lam ié maka teutrok bak ié karena teumpat droe seunang. Nyang keujeuet tanyoe na teumpat droe masen-masen. Nyan, neukalon. Tacok keubeue saboh inoe di bungkah, taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang? Hana payah persilakan jih. Karena kubang nyan teumpat keubeue. Nyang kon teumpat droe meusti leumo tacok tahu lam kubang. Nyan payah kheun kon teumpat jih. Nyang keujeuet na teumpat droe maséng-maséng, keubeue teumpat lam kubang, eungkot teumpat jih lam ié, meunyoe bui pat teumpat? Lam uteuen. Nyang bui nyan peue cit lam umpung, bui lam uteuen jih. Jih han udeb lam, payah udeb lam alam bebas bui, karena teumpat droe lam uteuen. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng meuiman, ureuëng munafék na teumpat droe maséng-maséng. Ureuëng meuiman tapakat u meuseujid. Meuseujid nyoe teumpat ureuëng meuiman? Nyoe. Maka ureuëng meuiman pakat meuseujid hana susah teumpat droe. Adak meutamong pih keunan geutamong gaya. Ureuëng meuiman taba u dayah teumpat droe. Ureuëng meuiman taba bak dakwah ata droe. Ureuëng meuiman taba bak teumpat zikir ata droe. Hana susah tapakat ureuëng meuiman bak teumpat ibadat. Nyang hék nan teupeu? Nyang hék tamupakat inoe di bungkah nyoe mandum, tagunci rumoh mandum, tagunci pageue, talét teuk bui saboh. Ramé-ramé talét bui tapeuhah meuseujid Teungku. Bui lôb bui nyan lam meuseujid, ék lôb? Han, karena meuseujid kon teumpat bui. Meunyoe meunan ureuëng hana meuiman tapakat lôb u meuseujid, nyan keuh saban ngon tapeulôb bui lam meuseujid. Kon teumpat. Rumoh tu bak sagoe dayah, tapakat jak u dayah maté ma, ka teutem jak, kan nyan teumpat, kan beulau teun jih. Ya? Na meuhi teupeh peurasaan. Jadi watèe takheun bui nyan hana parah. Hana parah. Pakon, aci neukalon bui nyan nyoe binatang bukon? Aci neukalon soe parah manusia ngon bui. Tabuktikan. Jadi Tuhan geupeugah, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh kamoe peupunoh, kheun Tuhan, kamoe pasoe lam nuraka nyan, peunoh nuraka itu, nuraka Jahannam nyan, manusia, kheun Allah Taala, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran," kebanyakan, "minal jinni wal ins," daripada jin dan manusia geupeulop lam nuraka. Nyang lam nuraka nyan manusia nyang teuk. Aci taeu na roh u tanyoe peue hana. Manusia nyang geupeulop lam nuraka Tuhan, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Nyang geubri até Tuhan han item teumike. Até nyang geubri nyoe hana ipakè. Até nyoe meunyoe tapeugah até, mandum na até, leumo pih na até, Teungku, tapi hana pakè até nyan. Até nyan watèe tasie jih, meunyoe jeuet tapajoh, tapajoh sagai até nyan. Artinya, manusia na lagèe nyan, nyang na cit makan até sagai. Até hana pat pakè. Até hana teumike keu agama. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Geubri mata Tuhan, "la yubsiruna biha." Mata nyang geubri nyan hana ikalon, hana ikalon bak teumpat agama. Meunyoe bak teumpat laén deuh, bak agama han deuh. Alèh nyan geubri punyueng Tuhan, "Walahum azanun la yasma'una biha." Geubri punyueng Tuhan, punyueng nyan teuh bak agama kle, bak laén glah-glah punyueng nyan. Nyan kan, ujong jih peue geukheun Tuhan keu ureueng nyan, "Ulaika kal an'am." Aci neupeugah BOT efek. "Ulaika kal an'am," ureueng nyan lagèe binatang, kheun Tuhan. Ureueng nyang ka geubri até, geubri mata, geubri punyueng hana ipakè, lagèe binatang. Watèe takheun bui bunoe na itamong lam binatang? Itamong. "Ulaika kal an'am," jih lagèe binatang, kheun Tuhan. Geutamah lé Allah bak ujong nyan, "Bal hum adal." Akan tapi, kheun Tuhan, leubeh sesat mereka daripada, leubeh sesat nyan meunyoe basa Aceh na muphom, leubeh paléh jih ngon binatang, kheun Tuhan. Aci neukalon soe paléh tanyoe ngon binatang nyang ka geubri até hana pakè nyan kan? Geubri mata, geubri punyueng hana pakè nyan soe paléh. Aci neukalon contoh. Sidroe ureueng inong di Bungkah. Nyoe contoh. Teungoh geuseumeurah bak mon. Geurah siluweue aneuk geuh. Aneuk geuh ka SMA jak sikula. Teungoh geurah-rah siluweue, Teungku, meutheun bak gantong. Geuculok jaroe lam gantong siluweue ban geusuet ka meupunjot ubé noe. Ingat geuh peue nyang meupunjot nyoe peue? Sira. Ingat geuh pat ipajoh boh amplam putéh sigam lom. Rupanya geucok nyan ban geukalon, meugeucilét deungon babah. Watèe geucilét ngon babah laén that nyoe gok. Masen kon, mamèh kon. Rupanya meulaén nyoe ka rab-rab muntah. Geucok ata nyan teuingat geuh, sang sabu-sabu nyoe, ya Allah, ka keunong sabu-sabu sinyak lôn, ya Allah. Geucok geujok bak yah. Watèe geujok bak yah geupeugah, "Neueu, lé sigam droeneuh peue ka ipeulaku lawét nyoe, peue ka ipiep sabu-sabu." Ban geucok lé yah, rupanya geu-eu lé yah, meutat-tat yah. Paih woe aneuk geuh geudong di babah pintoe, meugeutumpang keu iang yah. Geutumpang keu iang yah, geutanyong bak aneuk, "Pane kawoe kam?" "Kuwoe bak ngon, Pak." "Ngon toh?" "Ngon." "Ngon toh?" "Bak Sidon." "Sidon toh?" "Sidon, Sidon Baleman." "Ma keuh. Kurang aja kah? Bu kubi lhok ka lagèe. Paih kudam bak takue keuh. Kupaih keuh bak seumén baru bumaté keuh." Itu lé aneuk peue lé ayah. "Peue ma keuh. Kurang aja kah? Uroe malam kujak u laôt. Puwoe péng kumita kupeurayeuk kah kujeuet manusia. Rupanya kah kapajoh sabu-sabu lawét nyoe, ha?" Itu lé aneuk peue lé ayah. "Peue ma keuh. Ureueng aja kah. Sabu-sabu ka baju lagèe bui kah. Nyang lagèe bui kah? Nyang lagèe bui kah? Nyan meunyoe teukeudi rumoh gobnyan likot na uteuen na bui, ci neubayang saat kiban peurasaan bui. Sangkira jih ipeugah haba ikheun lé bui, "Oh, bèk dudoe-dudoe kamoe baju sabu-sabu, oh." Ikei na meurukok atau kupi. Tu'ôt bui laén ka bloe Pertamax ata teuh rumoh-rumoh ma. Sakét até jih bui keu geutanyoe. Sebab ibu nyang na ipajoh sabu-sabu, tanyoe trok bak keunan. Aneuk tanyoe meu'en chip, kok-kok, ka tapeugah. Kan? Ladôm nyoe tajak bak teumpat dakwah, cit jak sah jih pak geuchik, nyang geusah teungku imum, nyang geusah mandum teungku chip, chip teungku peugah, peue peugah malam. Alah malam nyoe hana soe sah. Ya kan? Tapi biasanya jak sah nyoe chip, teungku chip. Nyan teuma nyan jih, tapeugah meukubo-kubo ya bah. Aneuk meu'en chip geujak ayah. Ngon yah, geukheun ma keuh, kurang aja kah. Hék ka geupidato teungku, bak khutubah nyan geupeugah mantong meu'en chip, dak lagèe asèe kah. Hai lagèe asèe jih. Nyang meunyoe na asèe yub moh itu asèe, ikei mah HP nyang teungku itu. Soe paléh teuh ngon asèe? Soe paléh awak meu'en chip ngon asèe? Ha? Neuteu'oh, soe paléh awak meu'en chip ngon asèe? Ya, awak nyan geubèk beuralô ni. Meunyoe lôn peugah, cit ka na preh kèe bak jalan tu. Ya, meunan. Meunyoe meunan Teungku, nyoe keu iman, tanyoe ureueng meuiman, rupanya Teungku meunyoe na iman lam até, ya, lagèe haba ceurita bunoe, watèe tapeugah agama, lagèe haba nyang hana susah. Lagèe tapakat eungkôt tamong lam ie teumpat droe maséng-maséng. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang Maulid Nabi nyoe lôn peugah keu Maulud, walaupun ka hana pernah lôn peugah-peugah, taulang jih lom. Rupanya pakon tapeugöt Maulud, keulebihan Maulud nyoe luar biasa. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watèe nyan gobnyan sebagai, meunyoe bahasa geutanyoe, gubernur lah, watèe Khalifah Harun Ar-Rasyid. Meunyoe jameun khalifah keuh, khalifah nyan peumimpin. Rupanya na sidroe aneuk miet muda. Aneuk miet muda nyan, asai ka itamong buleuen Maulud, kok seunang até keu Maulud. Seunang that-that jih keu Maulud. Seunang jih kareuna jih ureueng gasien Teungku, asai Maulud, imita bajèe nyang gleh lam kawan. Ieu bajèe nyang gleh lam kawan nyang gèt bacut lah meunyoe basa tanyoe. Rupanya isôk sabe bajèe nyan. Asai ka buleuen Maulud, ka sôk bajèe barô jih meunyoe basa tanyoe. Bajèe barô meunurot jih. Rupanya jih meunyoe basa jih peugleh-peugleh droe, asai ka Maulud ka meunyoe ôk panyang koh ôk. Meunyoe ukèe panyang peugleh ukèe-ukèe. Ha, meunyoe barokon hana minyeuk wangi, meunyoe basa tanyoe boh minyeuk-minyeuk wangi, tapi karena kecintaannya kepada Nabi. Rupanya nyang keu lagèe nyan sabe aneuk muda nyan, bak seunang keu Maulud, jih ureueng gasien Teungku. Bak saboh watèe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Hana soe jak, manyèt ka teutiek inan. Rupanya ka keuh ka sikhan uroe manyèt inan. Geudeungoe teuk su lé ureueng i langèt su, i langèt su. Meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi. Ya, meunyoe basa tanyoe, ya ahlul Basarah, hai ureueng nanggroe Basarah. Keubeutulan keujadian di nanggroe Basarah. Ihdaru, beudôh hadir lé gata, jak lé gata, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Geukira wali Allah nyan. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku. Ya, meunan su i langèt. Ubena ureueng Teungku geuteubiet mandum geujak dong bak jalan. Geukalon u langèt, ka keuh kalon mantong hana deuh ureueng. Su sagai. Ka keuh mandum meukalon-kalon mulia teuh ban saboh gampông. Geubeudôh ureueng Teungku geujak cok u manyèt aneuk muda nyan, geuseumanoe, geupeugah fan, geuseumayang, geuseumiyueb, lagèe haba basa tanyoe inoe. Lheueh geutanom-tanom, rupanya teuk malam, ban saboh gampông geumeulumpoe. Ban saboh gampông lumpoe lumbung. Tahu lumbung, Bu? Ha, lumpoe, kon lumpoe bersambung. Lumpoe masal meunan. Rupanya ban saboh gampông saban lumpoe. Sangkira na ureueng bloe buntut watèe nyan, mandum keunong. Payah plueng toke ukuran. Na ék bayeue ngku, mandum keunong. Saban lumpoe geuban saboh nanggroe, saban lumpoe. Nyoe ceurita lam kitab ngku, meunyo hana patéh ceurita lam kitab. Rupanya mandum geulumpoe lé ureueng saban lumpoe geukalon aneuk muda nyan dalam saboh istana. Cukôp lagak istana nyan. Bajèe aneuk muda nyan cukôp lagak, bèe aneuk muda nyan cukôp wangi, makanan aneuk muda nyan cukôp mangat-mangat. Ubena ureueng lam lumpoe mandum geuteumanyong bak aneuk muda nyan dan saban tanyong, "Ya fata, bima nalta fahadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubihan nyang lagèe nyoe rupa? Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," ngon peurayeuk maulud Nabi. Teukeujot ureueng mandum ubena. Geukalon istana jih lagak that-that, bajèe jih lagak that-that, dumpeue hayeue that. Ijaweueb deungon peurayeuk maulid Nabi. Geutanyong lé ureueng mandum, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk ikah? Ya, geutanyong kiban cara ka peurayeuk. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Ya, tajammali deungon bahasa geutanyoe kiban takheun deungon beusolek. Udah takheun beusolek, berhias. Ya, teuh tamong buleuen Maulud, kuhias-hias droe ku. Kusôk bajèe barô, kupeugleh-peugleh droe, kucinta ku keu Nabi. Rupanya gara-gara bak sôk bajèe barô, peugleh-peugleh droe, cinta kepada Nabi, maka nyoe keuh nyang geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureueng nyan dalam syuruga, ya. Maka pakon ureueng geutanyoe peugöt lagèe nyoe, lagèe pesta, geutanyoe sang keu lagèe nyang ta-eu teumpat nyoe ka aneuk bupati meukawen. Ya, rupanya nyan ban cinta ureueng nyang na di bungkah nyoe keu cinta geutanyoe kepada Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe nyang keu uroe lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi teungku, hana laén. Ipeugah lé ureueng ngon Lailatul Qadar soe gèt teungku, gèt lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Walaupun teuta-eu sejarah lahé, suasana keuadaan watèe nyan lahé Nabi ngon Lailatul Qadar karab saban. Ya, peue ta karab saban. Teuh Lailatul Qadar, Tanazzalul malaikatu warruh. Na meuhi beudôh bulèe na mi? Kadang meubulèe tan pui beudôh. Tanazzalul malaikatu warruh, treun malaikat. Warruh, peue ta ruh nyan? Ruh nyan na nyang mentafsirkan malaikat, malaikat nyang laén. Warruh Jibril. Na nyang peugah malaikat-malaikat nyang mulia. Jibril, Mikail, Israfil, trok bak malaikat nyan geutreun geujak peumulia Nabi geutanyoe. Ya, teuh lahé, teuh malam Lailatul Qadar. Rupanya malam Lailatul Qadar treun malaikat. Teuh lahé Nabi lagèe nyan cit. Treun ubena malaikat, treun tanazzalul malaikatu warruh. Alheuh nyan budia-budiadari treun mandum teuh lahé Nabi teungku. Geujak peumulia Nabi geutanyoe. Teuh Lailatul Qadar kon seungab, kan? Geupeugah teuh Lailatul Qadar teungku seungab seungu, angén hana leupie that, su'um hana su'um that, binatang seungab hana imeusu. Teuh lahé Nabi lagèe nyan cit. Teuh lahé Nabi meusaboh binatang hana imeusu, seungab mandum. Teuh lahé geutanyoe asèe meudroe yup moh. Lheueh taparoh asèe nyan, iplueng asèe nyan, ipakat asèe laén, lhèe boh teuk, isa lom, yak meudroe lom keunoe. Ya, meunan teuh lahé nyoe. Teuh lahé Nabi teungku seungab, teuh lahé Nabi hana ureueng mo. Bina Iblih meusaboh hana ijak keunan. Watèe hana ijak Iblih, ubena Nabi lagèe nyan teungku. Watèe hana ijak Iblih, hana iputa bak pusat teungku. Hana iputie bak pusat. Teuh lahé tanyoe pakon taklik. Karena teuh lahé tanyoe ijak Iblih iputa bak pusat, teungku, iputie bak pusat. Nyang keujeuet teuh ban lahé tanyoe geukoh dalam pusat ju ilèe. Ya, neukalon. Mandum ureueng klik. Dan watèe taklik saban klik. Ureueng Aceh teuh geuklik, ua, ua, teuh ban lahé, ua. Ua, ua, teulahé awak Jawa, ua, teulahé awak Inggris, ua, teulahé awak Arab, ua. Padahai bahasa laén bak klik saban kan. Adak meudeh laén bahasa keu laén teutaklik awak Aceh, ua, ua, awak Jawa, pi riko congono, pi riko congono. Teulahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, teulahé awak Inggris, I love you, I love you. Tapi ternyata teulahé tanyoe mandum ua, ua, ua. Itanyoe aneuk miet klik, kon aneuk miet mantong klik tanyoe. Teulahé tanyoe Teungku kon aneuk miet klik, mai awai lom klik. Awai klik mai, gohlom lahé ka taklik. Aduh, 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 aduh. Nyang meunyoe na ureueng jak, jak tanyong teungoh ngoh lom. Beutôi han lé, han lé, han lé, hai kulé. Teungoh sakét. Teungoh sakét. Watèe lheueh lahé, plak lahé, tatanyong kiban lom, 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 lom. Ban geutôi lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom pakon tan, tatanyong bak ureueng inong bungkah padum boh sinyak, ka lhèe, Teungku agam ban lhèe, hawa keu inong saboh teuk ikawa lom. Ladôm tatanyong padum boh aneuk miet, limong ku, inong ban limong ku, neuhawa ku agam saboh teuk ikawa lom. Padahai nyang limong jih Teungku keu rak pintoe mandum teubiet na nyang grok rak jeunela dua boh. Hai operasi keu rak jeunela teubiet. Tapi dudoe ka lom, lom, lom. Nyan, sakét ku melahirkan, sakét that. Pakon peugah meunan, meunoe tapeugah studi banding nyoe lakèe meu'ah kon peugah keu dajeue ku. Supaya aneuk ngat tingat idup na hék mai watèe geupeulahé tanyoe aneuk meutuwah. Nyoe ngat tingat geutanyoe lakoe pakiban hék peurumoh ipeulahé aneuk tanyoe. Ladôm cit 12 saboh klub main bola ipeulahé. Kon bacut ku, sakét that melahirkan ku, sakét. Ilôn, oh mai ya Allah, dan ku hana kutu'oh peugah. Sebab meunoe tapeugah studi banding ku. Watèe lahé aneuk tanyoe inoe blak ban lahé Teungku meunyoe bak rumoh sakét icok itimang ilèe kan ya. Nya kan? Meusti lahé bak-bak klinik, bak-bak polindes ka itimang ilèe kan. Tatanyong keupeue itimang, peue na reuncana ipeubloe meukilo aneuk tanyoe. Ka. Watèe ban itimang Teungku sab itimang 5 kilo. 5 kilo. Na nyang 5 kilo, watèe sihat that 5 kilo, watèe lahé paleng ubeuet Teungku 3 kilo seungoh watèe lahé. Meunyoe tabayang 3 kilo mantong kan, 3 kilo. Meunyoe lahé dua boh Teungku keumbeueng, meunyoe 3 kilo, 6 kilo. Meunyoe 5 kilo Teungku dua boh 10 kilo. Meunyoe sempat kembar empat, kembar siam ikheun keunan, peuet boh lahé aneuk miet. Na nyang nam boh lahé aneuk miet. Meunyoe bèk tapeugah le, peuet boh lahé, meunyoe 5-5 kilo, 20 kilo saboh raga angkong. Ka, aci neukalon keunoe. Jinoe Teungku ci keunoe kalon ateueh kaca aqua nyang na bak jaroe lôn, kan kon sunglak nyan kon. Nyoe ie aqua nyoe Teungku na ie-ie dalam. Nyoe meunyoe tatimang na siteungoh kilo binoe raya. Nah. Hana. Nyoe habéh teuga lôn prediksi 3 on dit noe, 3 on. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe 5 kilo. Nyoe 3 on. Ubena raya 5 kilo ngon 3 on. Meusi geutanyoe agam nyoe lakèe meu'ah ku. Tatoh èk, iteubiet ubé kacak ie aqua nyoe. Nyoe watèe tatoh èk ubé noe iteubiet, Teungku nyoe hasé tatoh inoe, payah tajak Malaysia deh atoh. Payah itimbak ngon laser. Ipancor, brum, baru iteubiet èk. Watèe tanyong bak dokto, "Berapa dokto?" Meunyoe ngon péng deh, peugah 15 juta saja. 15 juta ongkoh peuteubiet èk. Ureueng takheun bak dokto, "Hai dokto, kupajoh bu 15 ribèe, peujeuet èk 15 juta." Peujeuet meuhai èk ngon bu. Itu oi dokto, neuwoe keudeh neupajoh èk mantong nyang meuhai, teubiet bu lam muka. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet èk, bukan bacut sakét nyoe. Akhé nyoe. Nyoe payah tamumat bak jeuneula tatran èk. Ie mata ka habéh iteubiet, èk gohlom iteubiet. Nyang habéh sakét, iteubiet ikhan, ikhan iteubiet, u luwa han iteubiet, u dalam han tamong lé. Nyan meunyoe jeuet tajeungeuk u yup tatanyong bak èk, ci kapeugah nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyoe ubé noe iteubiet èk Teungku tato bak babah daka, nan tadong bak babah daka tato nyan ukuran terot èk lam ie blum, ie beudôh, ie watèe jeuet rah muka nan. Ya kan? Nyan geutanyoe agam, nyoe lakèe meu'ah. Nyoe kan peugah keu dajeue ngku. Nyak tatu'oh sakét that peurumoh ipeulahé aneuk nyoe. Nyan tujuan. Keu nyoe ni. Ya, kan? Ya, sakét that kamoe, droeneuh hantom rasa. Nyoe meunyoe ubena teubiet, lheueh teubiet puta tapeugah bak Tuhan. Roh takheun bak Allah, "Ya Allah, dan ku kaseb nyoe cukup sekali aku merasa sakit luar biasa." Hai gulé, ya Allah, bèk lé kudeungoe rasa tumbôh udép. Oh, nyan, ubena teubiet. Ipeurumoh geutanyoe, u 5 kilo ipeulahé aneuk miet, nyan peugah bèk lé kurasa. Hana, teutap singoh lom. Sakét. Nyan, neukalon. Maka ureueng inong sakét that-that bak geumeulahirkan, geupeulahé aneuk nyoe. Tapi nunggu, ya, nyang taneuk peugah bunoe, Teuh tanyoe neupeue ma tanyoe geuklik. Aduh, aduh. Watèe sakét nyan iteubiet su geusikrek, Allah. Ya, ka teuingat keu ya, hikmah geupeusakét. Nyang keujeuet umat Nabi Muhammad geupeusakét di Tuhan ngat toe ngon Allah. Itanyoe ban ka sakét, ka teuingat keu Allah. Teuh sakét, ka teuingat keu Allah, Allah. Ya, iteubiet su sikrek, "Maaf, maaf." Padahai lakoe di sampéng, icukai lakoe lôn ka hôi. "Ah, eh, eko. Oh, nah, eh, eko." Padahai nyang sakét cit lakoe. I Malaysia, Teungku, i Malaysia, na teumpat Malaysia. Lewat keurupuk keunan. I Malaysia bak rumoh sakét bersalin, rumoh sakét melahirkan, kan? Ituléh kan rumah sakit korban ulah lelaki. Pajero Sport mantong, kan? Moto Pajero Sport? Nyan sang sekitar 600 juta sekian lah harga. Nan neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh jeuet neubloe. Tabloe moto Pajero Sport saboh Teungku. Watèe tapudeb moto barô. Ban tapudeb bam, tapudeb AC dalam leupie, ta-ék teuk beuramé tajak u Banda Aceh. Watèe tapeuék sab, ipeudong supir, ipudeb, ui, beurangkat. Watèe beurangkat, ban iteubiet keunan bak jalan bungkah, ipudeb musik dalam. Dung, dung, dung. Nyan teungoh imusu musik nyan, na ureueng meuratéb lam moto. Pane ureueng meuratéb, boh meusabah bak kaca pion ijak keunoe ukeue supir, ikheun lé supir keudeh jak. Ya kan? Pajan barô ureueng meuratéb, geutarek lam lhok. Geureubu moto lam lhok nyan barô ban saboh moto. La ilaha illallah. Meusu ureueng tuha likot bèk tajam-tajam that, aneuk, bunoe 130 hana peugah bèk tajam. Tapi ban ka meusintop bèk tajam that, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barô gusuk-gusuk dada, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, neukalon, ban ka lagèe nyan barô la ilaha illallah. Meusi donya nyoe geupeugah lagèe taduek lam moto tanyoe teunang, seungab. Watèe malam meusapat ureueng bak kafe-kafe, lampu peunoh ipudeb, lalè HP saboh-saboh sapo, lalè ngon laptop, na ureueng meuratéb lam kafe limpak. Oh, pane ureueng meuratéb, pajan barô meuratéb ureueng lam kafe nyan geuhayôn donya Tuhan. Hi, geumpa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan bagah-bagah cok HP tuléh, geumpa. Mata teugeumpa nyan kan, lé peugah status geumpa, preh tona komen. Ka teudeungoe jom kadang-kadang barô ituléh nan, ikomen, "Pat geumpa?" Barô tuléh, "Bungkah." Pusat jih pat? Pusat jih Sigli. Pusat i Sigli, pruet i keunoe, ka raya geumpa tu. Teuga geumpa, teuga meuratéb. Watèe tsunami Banda Aceh, watèe tsunami uroe jih, i Banda Aceh Teungku, nyan bak binéh laôt ipeunayong kon Cina mandum kan. Ah, nyan trok bak Cina nyang meuratéb Teungku. Sira plueng mandum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," teungoh geumpa, oh, mahayon, bak mé reubah Teungku. La ilaha illallah, i Cina sira plueng, lai, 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 lai. Walai, man, lai. Ya, udah. Ah, watèe ka susah ka teuingat keu lagèe ureueng inong. Ureueng inong kan baru galak keu lakoe teungku, teuka meucre ngon lakoe droe. Deungon lakoe droe ka meucre baru curhat bak kamoe teungku-teungku, "Teungku, mintalah lakoe keu lôn saboh nyang teungku." Lakoe awai ho neuba? Lakoe awai han jih teungku, hana seumayang teungku. Neumita keu lôn nyang jeuet keu imum lah. Lôn ka jameun kon ka hawa keu teungku, lôn teulah keu lakoe nyan. Eh, lubuk. Kaya kuya kan? Ureueng jih tacet aneuk mala. Bukai lé. Ka teugaga payah tapeungeuh bak teungku dakwah jih, bèk bak ureueng deungoe sampai. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan meunan geupeugah Tuhan. Geutanyoe watèe sakét, beurok Allah, Allah. Nyan ka klik ma. Nyan na mak tuan di sampéng. I mak tuan pih klik. Geukheun mak tuan, "Alah, aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa, aneuk meuratéb, aneuk geukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lakoe keu ka 10 goe, ka meutelepon hana icok HP limpak nyan. Ka tabak aneuk. Rupanya na mak bidan di sampéng. I mak bidan bèk geuklik, kheun mak bidan bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum, anjing kukul ujak. Aneuk, teulah dia mandum klik. Mak bidan klik, mak tuan klik, droe teuh klik, aneuk miet lahé klik, na ijak burông lom, i burông pih klik. I burông i un-un meulayeue lé mugreb teutat. Abéh azan mugreb, i hambo jih burông un-un, un-un, ka tikan malam, itayong lé burông laén keupeue ka klik, itayong lé burông nyan, agen jip ka lahé lom, kiban taklik. Meunyoe meunan teuh lahé Nabi hana klik. Hai. Malam lahé Nabi, ci deungoe. Teuh lahé Nabi, lahé Nabi cicrup. Na deungoe dak? Nabi lahé cicrup geuh. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh bandua blah, teuôt-teuôt teudong, meusujud. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Pakon lahé Nabi cicrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan umat hana i, buet na inong droeneuh. Hana iman. Maka lahé Nabi cicrup lahé. Soe trok malam nyan? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan, soe Maryam? Mak Nabi Isa, manusia paling aneh. Pat aneh deungku, na mak hana yah geulahé. Nabi Isa hana yah, na mak mantong, na aneh. Na aneh. Jameun aneh. Jameun aneh, uroe nyoe hana aneh lé. Pakon uroe nyoe hana aneh lé, na i gampông nyoe meudah nyoe. Hana yah pih lahé. Kata nyang bak ureueng inong teupeue aneuk nyang sinyak lôn teungku, ayah iho, hana ayah teungku ka meuninggai, kon teungku meucre, kon jih teungku, peujeuet lahé jih, ata konek bak gob seumalam. Talawét nyoe ka lagèe jaringan wifi jih, nyang wajéb konek bak gob. Rupanya jameun hayeue teungku aneh, Nabi Isa na mak hana yah. I Nabi Muhammad na mak na yah. Na manusia paleng aneh lam donya. Nan tu soe? Nabi Adam. Nabi Adam na hana mak, hana yah, bisa lahé. Keupeue geupeugah meunan Tuhan? Nabi Adam hana mak, hana yah, lahé. Nabi Isa na mak, hana yah, lahé. Nabi Muhammad na mak, na yah, lahé. Artinya, Allah mampu dalam segala cara neupeugét manusia. Manusia mampu Allah. Ya, adak meudeh tanyoe geupeugah di Nabi Adam jih Tuhan, hana pakèk mak, hana pakèk yah, nyan cukup gawat keujadian. Teuh lahé, meunyo ban duek-duek bak-bak nyan, ban sadeue nyan, pruek ka lahé nyan miet dua boh. Hana mak, hana yah, lahé keudroe. Nah, sini kalian. Nyan trok Asia, Maryam. Soe Asia? Asia soe? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i. Asia peurumoh, na lôn peugah reuka ceurita Fir'aun? Hana? Nyoe barô phon geutajak, bagainoe pajan tapeugah. Fir'aun nyan kon nan asli. asli nunggu. Fir'aun kon nan asli. Soe cit nan Fir'aun, aci deungoe lôn peugah keu Fir'aun beu. Nyang ada doa Fir'aun. Fir'aun nyan ayah jih. Ayah, ayah bahasa tanyoe, bahasa Pidie dui. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Soe nan? Mus'ab. Jadi, yah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Man soe nan ma nyan nyang na tutoe. Nah, pokok jih yah, sebab lam kitab le geuseubut nan ureueng agam, inong hana that. Nah, ka. Rupanya watèe meukawen ngon ma Fir'aun nyan, that treb ngu. Meuthon-thon ka meukawen, hana aneuk meusaboh. Hana aneuk. Watèe hana aneuk teungku, ka keuh bak saboh uroe na unta saboh. Unta keumeuk cèh aneuk. Unta takheun bahasa geutanyoe nyoe. Unta keuneuk cèh aneuk. Meusti lagèe leumo keuneuk cèh aneuk, kan? Unta takheun. Ulu takheun. Ka bèk meuhi tantang gata haba lôn tu, padahai inoe pih lagèe nyang kadang, ya kan? Unta ulu-ulu. Unta, meunyoe bahasa Indonesia, unta hamil. Watèe kalon unta ulu saboh nyan, teuingat lé Mus'ab nyan. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe teuingat, i ma keuh. Kah binatang keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn meuthon-thon ka kumeukawen hana aneuk. Meunyoe meunan, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, kah bèk na aneuk. Meunyoe meunan, ibeudôh itreun ku, icok teuk kayèe dikrek, kayèe tincu. Meutitôp unta nyan, bluk itôp unta. Citôp unta ngat maté. Ternyata deungon izin Allah, unta nyan guyôh gohlom maté, ipeugah haba lagèe bahasa manusia. Peue ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brok that até kah, deungki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Peue urusan lôn ngon peurumoh kah? Brok that até kah, deungki that, iri that kah, kapreh boh, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk agam saboh keu kah. Aneuk agam nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka." Nyan, peue ikheun lé unta, "Kapreh, Allah akan geupeulahé aneuk agam keu kah saboh, aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka." Nyan, na deungoe keusimpulan nyan? Hana? Brok that até kah, iri that kah, deungki that kah, kapreh. Nyan. Meunyoe meunan tacok keusimpulan. Meunyoe geutanyoe brok até, meunyoe geutanyoe na sifeuet iri, meunyoe geutanyoe na sifeuet deungki, Allah akan geupeulahé aneuk keu geutanyoe. Aneuk geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, ku Teungku pakri?" Meunyoe hana aneuk, ka geutanyoe lam thon. Meunyoe na sifeuet iri hati, brok hati. Hai mi, ci neudeungoe lé, Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe kan, peringati lahé. Nyoe ka padum malam teuk kan ka Isra Mi'raj nyoe. Ka. Nabi Muhammad nyan peue lé? Ha? Oh, seudeukah. Oh, neutiek aju. Lôn pike jak lakèe sumbangan. Neujok ju. Neujok ju barang-barang. Neujok dompet-dompet ju dikira keudroe. Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, ci deungoe. Nabi Muhammad nyang taperingati lahé malam nyoe, nyoe hana treb Isra Mi'raj. Nabi tanyoe nyan dua goe geuplah dada lé malaikat. Dua goe ngku. Yoh manyak-manyak sigoe geuplah dada, yoh watèe teungoh ngon Halimatus Sa'diyah. Ha, kan? Ngon Suwaibah, kan? Teungoh nyan teungoh peurabe-peurabe kaméng, Nabi tanyoe pernah geucok geuplah dada lé malaikat. Ahli nyan sigoe teuk watèe Isra Mi'raj. Watèe keuneuk Isra Mi'raj meureumpok ngon Allah, Nabi tanyoe geucok lé malaikat pi geuplah dada. Bukai laén, meunyoe meuceukat geuplah dada, peue urusan. Meuceukat deungon plah dada kan peugleh até kan? Peugleh até. Timbul tanda tanya bak tanyoe, peue Nabi Muhammad brok that até? Kon. Keu contoh keu manusia bahwa até manusia nyoe payah that gleh. Payah that beugöt até teungku. Itanyoe tacok aneuk tajok bak teungku tayue seumeubeuet. Nyang abéh aneh, aneuk teuh peureulée beumalém keu teungku hamé takalon. Aneh ureueng. Saban lagée ureueng agam keu peurumoh, keu peurumoh hamé kalon tiep uroe geupo peurumoh, tapi aneuk miet lahé aju-aju nyan pih hai tapeugah. Di peurumoh pih gadôh meungadu lé kok lôn kok brok akai hai ku ulée, hai ku ulée, aneuk miet tamah aju. Kan aneh ya. Lagée contoh watée jak seutôt-seutôt GAM jameun lé awak TNI keunan, iwoe rumoh itanyong bak ureueng inong, "Suami ibu GAM ya?" "Iya, Pak." "Ke mana dia?" "Nggak tahu, Pak, udah lama nggak pulang-pulang." Geupeugah lakoe hana iwoe-woe, aneuk miet tamah i rumoh, meuka hai peugah. Ieu lé awak teuntra, aneuk miet na i rumoh bebeo. Pajan hana geuwoe lakoe nyoe, ngon peue cit droe lahé neupeukaram. Itu udeb nyang keu lagée nyan. Tajak jok aneuk bak teungku dayah, aneuk beumalém keu teungku hana bi sapeue, keu teungku beungéh, mupat lom keu teungku. Pane malém aneuk teuh, han ku, beungéh teuh keu gurée, han malém aneuk teuh. Ya, meunan. Rupanya meunyoe tanyoe sifeuet buruk até teungku. Ha, peue lom tanyoe galak mupat keu gob. Iblih nyang rayu Nabi Adam, tukang rayu Nabi Adam pajoh boh khuldi, meunan geupeutreun u donya, brak geupeutreun Iblih u donya, nan tuho jak Iblih phon, meunan treun u donya, nan tuho jak phon Iblih. U laôt. Iblih meunan treun u donya u laôt jak. Nyan cit deungon bupa. Bèk enteuk watèe lakoe neugeuwoe u laôt, singoh u laôt, kadang malam nyoe ka leupah u laôt, hana geudeungoe dakwah singoh geuwoe, neukheun ju, "Oh, ka iwoe Iblih lôn u laôt." Tanyong lakoe, soe peugah, "Engkau ahet malam baroe bak dakwah." Budoe lakoe droe nyang mita leumui HP lôn, meujak telepon-telepon, jak teror lôn. Hai, mubuet kèe. Padahai salah droe neudeungoe. Ci deungoe. Iblih meunan geupeutreun u donya, ijak u laôt, kon jak keumawe. Iblih geupeutreun u donya, kon jak manoe lam laôt. Iblih meunan geupeutreun lam donya, deungon ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Puta. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geupeubuet larangan Tuhan. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Macam jak peugah lé eungkôt keusalahan Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkôt teungku, peurata jak peugah. Bak eungkôt laén peugah ju peugah-peugah ban saboh laôt ju geucukôp cupat informasi bak eungkôt. Model bagi bak grup. Informasi bak grup WA ju geureumpang-geureumpung ju bagi ju. Siat ka beureh meudum. Maka ban saboh laôt meupeugah-peugah keu Nabi Adam. Maka neu-eu lé Allah Taala, "Oh, gawat eungkôt. Gadôh peugah keusalahan Nabi Adam." Bèk panyang lé ceurita u darat. Maka geucok eungkôt nyan meutarek di lidah Tuhan. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Laén lam donya nyoe binatang mandum na lidah, nyo kan? Uleue teungku meucabeueng lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silop Mirado raya. Tapi eungkôt hana lidah teungku. Nah. Ci neukalon nyang singoh teuiba lé mugée eungkôt, hei mugée eungkôt, mugée, kabi eungkôt saboh, nyang na lidah, nyang na lidah saboh. Iteuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Hana kusuet lidah droeneuh, kon-kon lakèe. Nya, meunan. Rupanya meunan. Jeuet teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nya, teupeugah nan kitab malam nyoe, bèk meuhi bangai di that, nah. Nyang keujeuet eungkôt geupinah lidah Tuhan. Tanda jih puta, ureueng nyang galak peugah keusalahan gob di akhirat geusuet li Nya, ureueng nyang peugah salah gob. Iji peugah nyan hana meucéh ngon babah teungku, tuléh nyan. Lheueh tatuléh ibaca lé gob. Keunan tuléh bak Facebook, tuléh bak Twitter, tuléh bak Instagram, peuék tuléh keusalahan gob, tuléh komen nyan. Nyan watèe maté geusuet lidah Tuhan. Beugöt-göt nyan. Nyang mulai woe eunteuk nyang na HP, buka HP maséng-maséng, kalon bak Facebook, nyang ka upat-upat gob, apoh ju bagah-bagah, telepon ureueng nyan lakèe meu'ah. Nan deungoe? Meunyo hana maté neusingoh geusuet lidah. Nyang yo teuh watèe di akhirat geusuet lidah, nyang yo teuh watèe maté teungku hana geusuet lidah, geupeukreueh lidah Tuhan, nyan cukôp yo teuh lah. Kreueh lidah. Pakon kreueh lidah teungku? Até brôk. Watèe brôk até kreueh lidah. Peue pasai meusambông até ngon lidah? Iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Meunyoe meunan lidah meusambông ngon até. Meunyoe até ka brôk, brôk até, hanjeuet jiikrar, puta ikrar, hanjeuet ibaca lé lidah até brôk. Nyang yo teuh watée maté, Teungku, geubeudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Karena até brok meukreueh teuh lidah. Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peuok ma kok. Itu Teungku Imum mantong peuratéb, "La ilaha illallah." Itu nyang mata that. Oh. Beutôi Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka ok ma keuh." Jadi maté ma, nikée honda-honda gok pakai, oh. Gara-gara brok a, ane brok akai, brok até. Nan deungoe? Ya, meunan. Ci deungoe lé, yo, hana trép-trép dakwah malam nyoe. Malam teungoh neujak, malam teungoh jeuet woe sampai suboh, rukon. Habéh rukon nyan, rukon le, rukon seumayang, rukon puasa, rukon haji, habéh rukon mandum. Suboh baru habéh rukon. Nah, kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan neukalon. Ho cerita nan tu ho, soe tu ho. Puta teungoh lôn peugah bunoe, ingat. Nyang ka na meuho lé. Soe nyang ingat, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nah, meuhai pajak keu Teungku, cit meunan donya geutanyoe. Meuhai pajak ngon yum. Teutabloe moto, doh hai moto pajak. Ka, ci deungoe. Teungoh lôn peugah bunoe keu, nah, ka Mustafa nyoe. Mus'ab, peubuet Mustafa. Tang mantan awai nyoe. Teungoh tapeugah keu Mus'ab, Mus'ab mak ayah Fir'aun. Ikheun lé unta bunoe, brok that até kah Mus'ab. Iri that kah, dengki that, kapreh beuh, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayée krak nura. Abéh ikheun nyan plak maté unta, ka maté unta. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Rupanya treb bak treb, meumumè teuk peurumoh Mus'ab. Ka mumè ma Fir'aun. Lahé lah aneuk agam saboh. Watée lahé aneuk agam, iboh nan Walid. Ha, itu nama Walid. Nyoe bèk salah cit. Enteuk lam gampông tanyoe na pimpinan dayah, ho neujak bak Walid, bak Fir'aun. Iji bahasa Arab BO sagai. Lagée Amin nunggu. Amin bahasa Arab nyoe contoh nyang paleng toe, lé laén kan. Ya, meunan. Na zahaba pergi bahasa lam kitab. Zahaba Zaidun, telah pergilah Sidin. Na zahaba emas makna jih. Ya, fiddati wal zahabi emas, emas dan perak. Jadi amin dalam Al-Quran, lhée boh makna amin lam Quran. Na makna amin lam Quran, amin Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue ta Al-Amin? Ureuëng nyang paleng jujur, Nabi Muhammad Al-Amin digelar. Nya, jadi Al-Amin nyan jareueng na. Ha, laén al mandum tateumeung geutanyoe Teungku. Ha, lagée ulôn tuan meunoe dipersilakan Al-Fadil, Al-Ustaz, Al-Mukarram, ha, kan? Tinggai meutuah na itamah almarhum. Itamah almarhum, ya Allah, meudua ureuëng, arwah peugah ba, peue tapreh, ya. Tapi tateumeung cit gelar nyan, nyan gelar terakhir nyoe, almarhum. Watée maté mandum almarhum. Tapi nyang han iteumeung lé ureuëng, Al-Amin. Nyoe gelar Nabi nyoe. Peue ta Al-Amin? Ureuëng paleng jujur. Nabi tanyoe paleng jujur. Tanyoe uroe nyoe di Indonesia ureuëng carông ramé nyoe. Ureuëng carông ramé. Nyang nit di Indonesia orang jujur. Nyang jujur nyang nit. Payah that pada mita jujur. Meunyoe keu carông ramé. Ya, meunan. Droeneuh lakoe droeneuh carông, carông geuseumeulét. Peurumoh teuh carông, carông geuseumeulét. Tapi beujujur nyan nyang jareueng na, payah. Langka. Meunyoe meunan Al-Amin, Amin, Nabi Muhammad Al-Amin orang yang paling jujur. Saboh, amin, amin kan? Yang kedua, na amin terima olehmu. Watée tabaca Fatihah meunoe kan, sineuk kiban cara neusot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban neusot? Nah, a panyang, min panyang, amin. Bunoe pi amin. Nyoe ka laén bak cara takheun. A panyang, mim panyang. Uta makna jih terima oleh. Ya, neutueng ya Allah, basa Aceh. Meunyoe meunan amin, meunyoe neutueng beupanyang a, beupanyang mim. Nyang keujeuet teuh na ureuëng baca doa lagée nyan seuôt amin. Bak geubaca doa lé ureuëng, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Kiban cara seuôt? Ya, beutôi. Ya, ni aneuk miet beutôi, beutôi. Tinggai ma salah-salah. Amin. Meunyoe meunan, meunan baca. Geutanyoe aneh uroe nyoe. Teuka seuôt amin nyoe sesuai ngon ureuëng baca. Di ureuëng baca pih hana lé paneuk panyang. Watée tameurunoe bak fa'ala yaf'ilu fa'lan na paneuk panyang. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Ya, ni fa'ala telah berbuat seorang laki-laki. Teududoe panyang bacut. Fa'ala dua orang. Ha, qala, qala, ban dua, ban panyang beu ka dua droe, tasniyah. Meunyoe meunan na paneuk panyang. Rupanya basa Arab meunan jih teungku. Meunyoe paneuk baca-baca na nyang peureulée panyang, na jamak dan sebagainya. Tapi ternyata na ureuëng teuh geubaca doa hana pakai, nyan cit nyang bak gurée keulayi. Na teungku meunoe baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya, hana lé paneuk panyang ya. Padahai Rabbana tidak, atina tidak, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina, neupeujauh kamoe kan? Tapi watée geubaca hana lé pakai dia. "Rabbana taqabbal minna, lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu udah likot. Amin. Kapai ka ureuëng baca ureuëng kau. Ureuëng baca doa ngon ureuëng seuôt pih kapah. Amin geuseuôt. Hana lé panyang a, hana panyang mim. Ha, aci neueu meunyoe hana panyang a, hana panyang mim. Ka laén makna Nabi Ibrahim. Nan deungoe lé? Ini macam ada namanya mama. Droeneuh aneuk miet lewat mata keunan, nyoe lewat moto tu moto. Saboh pih nyan nyoe tapeuduek binéh jalan itam, ikut mandum mata. Lewat kereta apui pih, kereta apui, entah kan ada kereta apui. Keunoe neueu. Meunyoe meunan teungku ci deungoe. Na amin saboh teuk lam Quran bermakna aman. Aman. Nabi Ibrahim watée lheueh neubangon Ka'bah teungku neudong bak sampéng Ka'bah. Watée neudong bak sampéng Ka'bah neumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim ci deungoe. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." "Rabbij'al hadza baladan amina, amina." Rabbi, wahai Tuhan, Rabbij'al hadza, neupeugét ya Allah, hadza ini, baladan, nanggroe nyoe ya Allah, baladan amina, nanggroe nyang aman. Rupanya amin aman. Nyang keujeuet amin meunyoe hana panyang aman makna. Beudôh Teungku Imum geubaca doa, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujauh bala, ya Allah, min kulli bala'id dunya, daripada bala donya, ya Allah." Aneuk nyan teuh likot sot, amin. Rupanya aman. Kudeungoe malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe toh nyang beutôi. Geu Teungku Imum sidroe peugah, geuseuôt laén mandum likot aman, aman. Oh, sulet Teungku Imum. Ramé ureuëng peugah aman. Ha, maka mahan kita memang aman nanggroe dia pas. Dah salah berdoa. "Rabbij'al hadza baladan amina." Neupeugét nanggroe nyoe ya Allah, nanggroe nyang aman. Meunyoe meunan kota Mekah aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim lam teuk, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ya Allah keu ureuëng lam nanggroe nyoe minas samarat, daripada buah-buahan. Ya, hayeue Nabi Ibrahim geulakée di Mekah nyan beuaman dan beugeubri rezeki lé Allah buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak, nyang gawat lom. Nabi Ibrahim geulakée boh kayée, teungku, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Boh pisang na di Arab, nyang hana bak pisang. Boh anggor na di Arab, nyang hana bak anggor. Boh labu ie na di Arab, nyang hana bak labu ie. Boh timon Taiwan kôb jai di Arab, nyang hana bak timon. Soe keuneuk pula lagée aspal tanoh. Hana, dumpeue boh kayée na di Arab, nyang hana bak sagai. Breuh, ukôk panyang-panyang breuh di Arab tu. Breuh, nyang bék neulakée bak padé di Arab, hana pat pula tu. Tapi breueh na, keujeuet pakon dumpeue na, Nabi Ibrahim geulakée, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ya Allah daripada buah-buahan. Geulakée boh hana geulakée bak. Itanyoe Aceh aléh soe balek doa ilakée bak, hana ilakée boh. Ukôb jai bak gaya hana boh bak deh. Bak geurundong pageue, punoh pageue tapulak, hana boh. Na bak hana boh. Bak triang kôb jai Aceh hana boh. Bak jaloh hana boh. Bak jato hana boh. Nyoe bak gaya pun na boh. Na bak hana boh. Tajak u Banda Aceh, ta-eu lam Seulawah kôb jai bak Pinus nyan, bak mandum-mandum kôb jai kayée. Hana boh, teungku, payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe, boh kayée. Nyoe taba keudeh meunan maksud lôn. Mai droeneuh laén that peumikiran. Na bak hana boh. Tanyoe talakée bak, hana talakée boh. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Meunyoe meunan teungku sineuk lé, ka? Meunan. Meunyoe meunan amin. Amin bermakna aman. Amin bermakna amanah. Amin terima oleh. Meunyoe meunan ci neueu walid. Walidun, walad, seorang anak. Walad. Walad. Maulid, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun, tiap-tiap anak yang dilahirkan. Ka? Meunyoe meunan walidun, seorang ayah, walid, maka ayah. Iteng lé gob hon jak. Lôn jak keunan bak dayah, bak walid. Ya, ayah makna jih. Tapi walid bernama Fir'aun, waw lam pakai ya jih, baru dai walid. Ya, itu nama, ya, kan BO tak kan? Ya, ka. Rupanya iboh nan Fir'aun Walid. Hobi si Walid nyoe nan teupeue. Meunan rayeuk si Walid nyan maté yah. Mus'ab maté. Rupanya Walid, si Walid nyoe hobi meujudi ngu. Meunan rayeuk jih meujudi, sabe-sabe uroe-uroe malam meujudi. Geubeudôh mai geujak tham jih geukheun bak aneuk geuh Walid, "Bèk kameujudi sabe neuk abéh harta keuh mandum." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Ana lôn basa Arab, unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe keu basa Aceh. Ilôn jeuet kuatô droe keu bèk neuatô lé droeneuh. Nyang bak iseuôt mai un. Ha, ni ka meurumpok lé un lé po. Un, ana unun nafsi, bèk neuatô lé droe. Rupanya talôi meujudi ku abéh harta. Abéh lé teungku, meunyoe basa tanyoe trok bak dua kolor payah peubloe. Bak judi teungeut jaga lam judi. Rupanya dudoe malée jih gampông iplueng. Watée iplueng dari gampông, bahasa Arab, farra yafirru fir. Fir, lari makna jih. Karena iplueng iseuôt mai un bunoe, geusambong lé ureueng, Fir'aun. Uta Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, ini kan. Ya, rupanya itulah makna Fir'aun. Meunyoe meunan teungku tacok keusimpulan lom. Fir'aun nyan hobi meujudi. Nya, maka ureueng nyang galak meujudi lam donya, di akhirat geuhôi lé Allah Fir'aun. Jadi Fir'aun kon sidroe, ramé. Ramé Fir'aun. Nyang galak meujudi, lôn tanyong bak droeneuh, chip, ureueng main chip, nyoe judi nyan? Judi, Fir'aun geuhôi Tuhan. Jadi di akhirat nyang geuhôi tu, nyang meusti nyoe contoh lakée meu'ah ku, na ureueng inoe di Bungkah meujudi main chip ku. Nyan di akhirat meunoe geuhôi Tuhan, Fir'aun Bungkah. Keunoe. Geupeusapat ngon Fir'aun asli, nyan pat yah ku. Ha, inan teupalapa main chip ju. Ha, meunan. Nyan kon chip mantong, ku pokok jih ateueh nama judi, judi laén lom, macam-macam lah, main ontrup dan sebagainya, ateueh nama judi-judi. Maka hobi Fir'aun rupanya phon meujudi ka, teududoe Fir'aun nyan kaya geupeugah Tuhan. Watée ka kaya jih kaya that-that. Rupanya ikalon lah sidroe ureueng inong cukup lagak. Hana tandingan, hana ureueng inong lam donya nyang dubnan lagak. Jih ureueng inong nyan nyang paleng lagak tok. Soe ureueng inong nyan? Itulah Siti, lagak that-that Asiah hai mi. Hana lé, hana lé ateueh nyan. Meunyoe inoe tanyoe di Indonesia, peugah lagak Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting, pane lagak? Ka ngon solek lagak. Taba u bungkah nunggu, ya jak u blah. Ya kan? Syahrini, Syahrini kan gara-gara make up sagai lagak. Taba u bungkah nunggu, ya meukreueng keunan meunan peuti. Ya kan? Maka na Jakarta tinggai. Nyoe Asiah lagak that-that, lagak that-that Asiah. Beda teuh lôn peugah-peugah keu artis meunan na beungèh. Na keujadian ureueng di Aceh Utara nyoe, sampai geumita leumboi HP lôn geutelepon, beungèh gara-gara lôn peugah keu artis. Geupeugah, "Uma Teungku, beunak nyan pula, lôn barokon cukôp ngon fan keudroe Teungku. Lôn nyan nyak kheun keu nyan Teungku, nyoe kôp gèt ureueng Teungku, nyan eu lagèe nyan." Ya, lôn peugah keu Rhoma Irama watèe nyan, beungèh geuh, "Uma Rhoma Irama nyan cukôp gèt Teungku, nyan eu meunan lagu Lari Pagi." Jangan lupa salat subuh. Nyan jak peugah bak lôn, geukirém lagu-lagu lom. Kok kurang beungèh keu lôn gara-gara peugah artis, sang cara ayah gitu. Maka ulôn tanyong malam nyoe, lôn keudah tu ona lé lom muda-muda nyan, dah peugah. Kamoe itu pula awai Aceh, beugèt peugah salah di bawah ureueng pulom salah. Ya kan? Teumeukui peugah droeneuh Teungku bèrèh that meulikot, teupeue-peue tuléh keudroe. Ya, awak nyoe lé peugah YouTube nyoe. Lé peugah bak YouTube nyan, ya kan, meunyoe ikheun keu kèe kan, keu kah ukeue nyang peugah YouTube. Ka. Geutanyoe meunyoe bak mita péng, ya, teurông Teungku, bak ka ibloh Teungku, Teungku ka hana roh lôn. Cit ka lé. Meunyoe meunan cit deungoe lé. Nan deungoe kan? Rupanya meureumpoklah sidroe ureueng inong cukôp tari, itulah Siti Asiah. Pakatlah lé Fir'aun meukawen ngon Asiah. "Asiah, ka meukawen ngon lôn Asiah." Usul Asiah, hana that jan. Nyoe basa nyoe. "Meunyoe ka meukawen ngon lôn lam istana kupeuduek Asiah, hana that jan kok. Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn ngon méuh kugantung méuh bak tuboh keupeue nyang hawa kupeutroh, hana that jan kok. Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn intan peurmata zamrud mutiara kubalot tuboh ku ngon intan mutiara." Beutôi lé Asiah, hana that jan kok. Ya, iman Asiah. Ilakèe peuduek lam istana han geutem, ilakèe gantung méuh han geutem, intan peurmata ibi han item, nyan ban rupanya ureueng nyang meuiman berpendirian. Geutanyoe pane nyang meunan iman tanyoe? Tanyoe talông iman tanyoe, ya kan? Meusti contoh lôn peugah iman tanyoe Teungku. Hana hasé rayu ureueng agam, rayu peurumoh, hasé rayu peurumoh, rayu aneuk itu ha. Ha, bak aneuk, ban ka jeuet bak aneuk, han jeuet bak tanyoe, jeuet bak ma, itu bloe talông contoh. Sidroe aneuk dara Teungku ikheun lé sidroe aneuk agam. "Dek, singoh minggu, Dek," meusti bunoe kan? "Singoh minggu, Dek, tajak Batèe Iliek kiban." Seuôt hôi lé, Bang, karena jih na beuet bacut. "Lôn kulakèe idin bak ureueng syik ilèe, Bang." Iseuôt lé po agam nyan, "Meunyoe hana kajak ngon lôn, Dek, bèk kapeusalah lôn teukuba singoh nyang laén. Kapeugah lôn hana seutia." "Bang, bèk meunan lah, Bang." Nyang keu ka tanyong ju bak yah keu jeuet jak peue han. Nyoe karena nyoe sigoe sagai tajak. Hai tajak nyoe, nyoe peugah ukeue keu ka puasa, ya kan? Beudôh aneuk ipeugah bak ma. "Lah, Mak, cepat. Lôn, Mak, kujak u Batèe Iliek, Mak, jeuet." Beutôi lé ma, ngon soe kajak? "Na ngon, Ma. Awak nyoe mandum ijak, Ma. Masa lôn hana kujak sidroe?" Beutôi lé ma, cuma ikah hana péng ngon peue kajak. Igob laén na Honda, aneuk meutuwah na moto, ikah ngon peue kajak ngon ambulan? "Hana, Mak, lôn na ureueng ba na, Mak." "Ngon soe?" "Ngon Bang John." Nyoe contoh, nyoe contoh. Beutôi lé ma, "Hai nyak, kubi bak lôn han kubi bak yah keu eunteuk paki. Bak yah keu kalakèe." Rupanya ayah teungoh baca koran. Teungoh geuduek ayah simban that baca koran. Berita panas uroe nyoe kan. Teungoh kalon koran. Ibeudôh aneuk idang bak babah pintô, bak pintô kama. Ikheun bak ayah. "Ayah. Ayah. Udah. Lôn singoh ayah kujak Batèe Iliek, ayah, hanjeuet?" Beutôi lé yah, yah cukôp kreueng. Kheun yah, "Hanjeuet. Peubuet Batèe Iliek, na nèk keudeh." "Ayah, lôn sigoe mantong, Ayah." "Hanjeuet. Ayah, lôn singkong mantong, Ayah, karena kamoe ban saboh rumoh sikula mandum jak, Ayah. Nyoe perpisahan, Ayah, lôn kujak, Ayah. Hanjeuet! Soleah, meunyoe kajak, han kapatéh lé kukheun hanjeuet-hanjeuet, cok tah, cok bajée, peusapat ata kah, teubiet lam rumoh nyoe. Hareuem jilha aneuk rinyeue rumoh nyoe lom keulayi. Teubiet lam rumoh nyoe, nyoe bèk keuneuk jak. Meuklik tanda tu. Iplueng aneuk pasti bak mai deh. Ikeudeh lam rumoh mai. Lé mai pakon. Mak, bapak, aneuk bijak. Lôn mak meunyoe hana kujak kali nyoe, mak. Lôn kujieb racôn Roundup, mak. Utoe lé mak, bèk kajieb ilèe, na lôn beutôi. Mak, lôn kujak, mak. Mak, malèe. Lôn kan janji, mak, kujak. Hana peugah. Kadang hana kapeugah-peugah bak ayah. Lôn kok göt kupeugah lôn geulakèe apoh. Peugah lôn hareuem kugila rumoh nyoe. Padahai lôn barô sigoe kulakèe jak bak gobnyan. Keumudian mai. Meugeudang di bak-bak pintoe. Geudang mai bak-bak pintoe, geusilak rok, keuieng lom. Geudang geutumpang keuieng mai. Geukheun lé ma bak ayah, "Hai, euk." Hai, euk. Ayah ilèe baca Quran. Euk hai. Droeneuh na, meunyoe inong laén, isit mantong meupaleng takue. Meunyoe lôn, meunanggap hana. Nah, inan phon. Yah geucok koran, geugulong-gulong, ujong punggong peuduek. Ta lé gata. Sinong. Peugah keunoe, lakèe jak batèe ili. Bah ijak keudéh tiga. Daleh pih aneuk dia seumeu udép hantom ijak. Aneuk gob, mandum aneuk gob hana pre-pre ijak. Sinong tanyoe nyoe, alhamdulillah Tuhan bi hana sapeue pih. Aneuk inong gob bak TikTok macam tu. Tapi sinong tanyoe alhamdulillah hana, sebab hana TikTok jih. Paket kureueng, mahal cit. Teuh dudoe geusul lima. Bah ijak keudéh tiga-tiga. Daleh pih ijak nyoe, na ngon ni. Tanyong lé yah, "Thong ngon?" "Si John." Soleah, gata, peulhu ju aneuk. Teuh han tabi jak, han tabi jak, han deungoe cit peugah bak jih, "Keu han jijak." Soe lé ma, bah ijak keudéh tiga-tiga. Peue na jak jak sabe-sabe, daleh pih si John nyan ta-eu ureueng göt akhlak. Imai göt akhlak karena na Honda Raya lé. Si John göt akhlak jih, hai tapeugah jih kon hana that lagèe aneuk muda laén. Adak rak keu dayah ta-eu na lewat-lewat, lewat lé biôh. Bah ijak keudéh tiga. Geusok lé yah, gata tapeulhu aneuk. Watèe raya pruet singoh, barô teupeue droeneuh. Geusok lé ma. Bèk nyang peugah engkau, astagfirullahalazim, peususah keudéh. Pak na peususah. Peususah keudéh, meunan peugah engkau, astagfirullahalazim. Bah ijak keudéh tiga-tiga, daleh pih si John, ureueng jih bertanggung jawab. Geusok lé yah, hai, oh. Nyan kon ngon biasa, ibu tateupeue nyan cewek, nyan cewek. Geusok lé ma, bak peugah cewek. Hana teuingat keu droe. Roje, watèe neupeuplueng lôn nyang meukeumah rok lôn bak jeundela. Nyang keu inan leumoh yah, meubuk dudoe yah. Ingat yah, ma geumai muka raya. Teududoe geusok lé yah, bujak ju keudéh, tapi nyan bèk teulat that woe na deungoe. Nah, ni, nyang bunoe, hareuem ka gilhah aneuk rinyeue rumoh nyoe, beulilah keu kutak, macam kuseupot ini tu, teududoe ka jeuet bèk teulat that woe. Adak hana teulat iwoe pih. Teududoe hana teulat iwoe, tapi teulat datang bulan. Saban sih. Bukai lé ho ka trok cerita, cerita keu Nabi muwét-wét saboh nyan. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Ho ka trok cerita. Oh, Fir'aun meukawen ngon Asiah, iman Asiah neukalon geulakée balot ngon méuh, ngon intan, ngon peurmata, di Asiah teutap nyan. Ha, gu, ya, ka lagée iman tanyoe. Aneuk tanyoe Teungku sab, jangan kai peugah balot ngon intan peurmata, bék ai peugah di HP, iboh pulsa mantong, Teungku meugeurubum lam leumong gob igrup. Rupanya hai mi meutuwah, ka keududoe ikheun lom lé Fir'aun bak Asiah. Asiah! Meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh ikeue mata kupluek kulét ulée, kusiksa habis-habisan. Nyan keuh barô leumoh Asiah. Hai ma ngon yah jilakée poh ék tatheun. Krie geumoe Asiah, geuklik Asiah, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun nyan jih agam lôn inong, ya Allah. Jih raja lôn rakyat jeulata, ya Allah. Jih na teunaga lôn leumoh, ya Allah. Lôn hana daya, ya Allah. Tapi meunyoe ureuëng chik lôn, ya Allah, ikeue mata lôn, isiksa, ya Allah, han ék lôn theun, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri idin keudeh lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh lôn jok keu jih, ya Allah, tapi iman ngon nyawöng lôn, ya Allah, teutap keu Droeneuh, ya Allah." Geubri idin lé Allah, meukawenlah Asiah deungon, ya, maka trok Asiah teuh lahé na, walaupun lakoe brok that Fir'aun keudeh. Ya, meunan ceurita. Bék eunteuk ka tanyong meunan, peubuet teuma peurumoh-peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi. Ya, meunan. Maka lôn peugah ceurita nyoe. Meukawen teuh Asiah ngon Fir'aun, tapi kareuna Asiah nyoe geumeulakée sabe-sabe bak Allah, maka dalam riwayat geupeugah ceurita Teungku na dua boh versi ureuëng ceurita. Meunoe ceurita Teungku, Asiah nyoe meusimalam hantom teumeung éh ngon Fir'aun. Teumeung éh. Na riwayat nyang peugah meunoe Teungku, meusimalam Teungku, meusi ka seupôt uroe nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Ah, ipeugah meunoe meunyoe basa tanyoe lagée ureuëng peusan kan. "Asiah, Asiah," ihôi lé Fir'aun, geuteuôt lé Asiah, "Na lôn Bang Un." "Hai lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe beuh." Geuteuôt lé Asiah, "Juga." Rupanya teunteuk malam, watée beudôh Fir'aun sab, geubuka pintoe kama, beudôh jak éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih Teungku saban that-that ngon Asiah. Geucok teuk nyan Asiah rakitan nyan geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam di Fir'aun nyan ngon Asiah rakitan éh. Mata rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Kan ata asli, ata KW. Ya, rupanya itu satu versi. Tapi ada versi yang lain bercerita kan meunan, meunoe lom. Nyan pikarab nyoe cit kan, wak boh cerita. Watée malam Teungku, watée itamong Fir'aun lam kama Asiah, bai buka pintoe. Meunan ibuka pintoe Teungku, jibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that Teungku, cukôp wangi. Fir'aun sumu jeuet ihantom icôm bée wangi dum nan Teungku. Nyang keunan bak ba pintoe nyan teudong. Teudong Fir'aun mi peurasa teuk bée wangi nyan Teungku. Hi, bée wangi ék lam idong, ék lam utak Teungku. Ha, rupanya layoh, layoh, layoh kareuna mangat that bée pam reubah teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe poh 7 maghrib teungeut, poh 3 uroe teungoh jaga. Ban jaga ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that, Asiah, malam teungoh mantong beuh." Ah, malam teungoh lagée nyan lé lom. Jadi tiep-tiep malam asai reuncana keuneuk jak éh ngon Asiah, sabe pansan Fir'aun. Kareuna bée wangi tuboh peurumoh, pansan lakoe geuh di Asiah Fir'aun. Nyan lé, bée tuboh peurumoh mangat Teungku, pansan lakoe. Itanyoe ka na keujadian Teungku nyang pansan tanyoe bée peurumoh teuh keunan. Hai na cit teuma tanyoe kon bée wangi, roh bée cung sagai nyang inan keunan. Kiban bée cung, sebab meunoe sifeuet ureuëng tanyoe, le keujadian tanyoe meunoe, punya lakée meu'ah kan. Nyoe watée habéh dakwah inoe kan, tabeudôh, neubeudoh aneuk inong lé, nyang gadih-gadih neuteubiet awak nyan. Ijak ju awak nyan ikeue, seutôt likot. 3 meter bék toe dan neudong. 3 meter toe 4 meter likot awak nyan. Ci neueu nyoe hiep bée wangi likot. Bée MOD, bée minyeuk wangi, mangat keudeh tacôm. Nyan nyang gadih-gadih. Ahli nyan kini woe nyang kana aneuk miet, nyoe bée balsam likot. Bée DPU, na nyang bée bungong jeumpa, roh tangoh bak jrat, peue bée kuburan, padahai ka ureueng keu leupah. Ka meunan nyoe. Di ureueng ka tuha meunoe tipe ureueng makanan nyan, alah, nyang penting kana lakoe. Wah, nyang penting kana lakoe, teuh budak lakoe ijak laén baru teuh tilak-tilak arok, ureueng agam. Ureueng agam mandum lagèe mata keranjang, hana seutia ureueng agam. Ka peugah kamoe ureueng agam hana seutia. Padahai paleng seutia kamoe ureueng agam, ureueng agam. Tapi nyan keu até keu ureueng agam. Seutia inoe teuneuk teuh rumoh kiban. Bukai lé ho ka trok ceurita. Puwoe bak thot, meunyoe meunan lahé Nabi, trok Asiah dan Mar. Nabi ka lahé, dan lahé Nabi teucrueb lahé. Nyoe beudôh Asiah teungku nikmat Nabi nyoe geubeuet, siap geubeuet Nabi nyoe. Watée geubeuet meukeumat Nabi nyoe. Meukeumat Nabi tanyoe bak tanoh hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata teubeuet watée geubeuet, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, teutab umat hana iman. Maka geubeuet-beuet lé Asiah hék, geubeuet-beuet pakon han teubeuet. Rupanya neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Tabalot sinyak lôn ngon ija beuôk." Ya, geujok ija, geujok ija sawak, nyang pat ngon ija sawak lôn. Tabalot, geucok lé Amin Asiah. Geubalot Nabi tanyoe. Watée lheueh neubalot, sab neubeuet Nabi tanyoe, ban geukalon muka, masya Allah. Ya wiladatan meligan, ka lheueh khatan yauma sana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Meusineuk darah tan. Nyan Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi tanyoe mandum geupeumulia, teungku, trok bak ngon darah teulahé hana meulabô. Itanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Ka lheueh lima bidan lahé, ka lahé aneuk miet na meuho. Seuôt lé lima bidan bak ayah, "Ayah, aneuk miet ka lahé, tapi darah jai that-that, tacok ié keunoe." Geubeudôh yak geujak ié saboh tima. Seuôt lima bidan, "Han seb saboh tima, nyoe keuh that jai darah, nyoe ka jeubiet darah batée, ateueh darah kayée lom." Mangkiban cit taniyo bui. Taniyo tiram-tiram, teuma aneuk miet beu kaca kuah laén. Nyan, padahai teulahé aneuk miet nyoe ka seuring that-that, dak teungku-teungku nyoe bak dakwah-dakwah ka lheueh peugah teulahé aneuk miet teungku kalimah tauhid ilée beu deungoe, bék deungoe su musik ilée. Meukeujeuet teulahé aneuk miet beuseungab, teulahé Nabi seungab ngon karu meubinatang hana musoh. Nyan, bék karu-karu lé, bék peugah-peugah haba sigohlom ideungoe kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat taazan bak punyueng uneun, takamat bak punyueng wie. Bék peugah-peugah haba. Itanyoe kan, ban lahé gaba nyan sab, ban lahé peulom mak bidan jameun. Rumoh-rumoh Aceh jameun. Ban geukalon ban lahé, aweh lagée yah, lagée teufotokopi ngon kah leman, oh. Alah ya Allah, Teungku, dho-dho luwah lagée dho keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teurayeuk. Ôn punyueng lipéh lagée kah buntu, oh. Nyoe bagaih meutie, bagaih beungéh teurayeuk, boh idong, ih, lagée boh idong nèk gam, lagée boh jambeng meulaboh boh idong. Gaki, la ilaha illallah, habéh gaki kah leman, lagée pisang goreng gaki teupheng. Pép-pép ma bidan. Ka cukôp bahaya tu. Peulom teungoh teumanoe teungoh pép-pép. Ya aneuk miet, uwa, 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 geukheun bak aneuk miet, teungak, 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 ka sijuek, hai ka sijuek, hawa bajée barô, preh ilée, preh ilée. Ucok sabon geuboh, uwa, aneuk miet geumoe aju-aju klik, uwa, uwa, geukheun lam, teungak, teungak. Sayang, sayang, cuco nenek, cuco nenek, ipang, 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 ipang. Ipang, ipang, geuteumé teugom lam, boh cidip. Mak bidan jameun. Boh cidip, boh cidip. Rupanya, bak geuneuk crông ié neukuleue bak jaroe, bup yub mo lé. Asai akai preh yub mo. Itu gom biasa mi baplueng tu mata gok pageue keubah. Geukrok-krok mak bidan, alah, ilée man, aneuk ka na lé, ka ijok lé asai. Rupanya muda geukrok beulah jeuneula geucok tu geupuwoe aneuk miet geuteumanoe-teumanoe rupanya. Hana meuteumanoe lé deungon. Paléng teumanoe maloe geucok ju kulét bak polindes geuba. Geuba. Suntik rabies anti anjing gila. Dan rayeuk jok bak ikulah, hana jok bak u dayah. I sampéng dayah hana geujok u dayah. Jeuet keu peumimpin meuhun-hun akai. Iban anu cit deungon asèe kap. Bukai lé, buka keunan cerita. Rupanya nyang keuneuk peugah Teungku, teulahé, ya meunan, lahé Nabi, ya ka. Nah, ureueng peugah meunan ni, dating kon nyang gadang, peugah lucu, iji pi deungoe man. Kan geupeugah nyang nyan, macam Teungku nyan, ci peugah ikah, ikah keunoe peugah. Cek kamoe peugah, salah bak kah ma. Ya, ya, pelan. Macam tu, hana droe peugah, pintet tapeugah lagèe na droe, beudôh ureueng jak woe geupeugah bèk-bèk salah woe Teungku nyan, nyan geupeugah haba, hana deungoe. Cek tapeugah lagèe nyoe, nyan jak peugah haba, dia peugah lucu, Teungku, lembu salah. Hana peugah. Keu peugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe ilôn hana kutu'oh lé, ci peugah ikah ma. Jok kepala aku. Bukai lé. Ci deungoe, ka nyang nyoe-nyoe ka mulai bunoe ka tapeugah hana deungoe, ilôn nyang kon nyang deungoe. Teungoh tapeugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Nyan Nabi ban geukalon soe, geukalon lé malaikat, ban geukalon lé Asiah. Kôb lagak Nabi tanyoe. Na malaikat, geutajô malaikat, khum geuteugom lé malaikat. Geucok Nabi geutanyoe lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe. Ban geucok Nabi tanyoe, wih, keudeh u angkasa geupeuet. Geupeuék langèt, geujak peugöt peungumuman bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubé na cicém jikupruk-kupruk sayeueng geuseunang até wab lahé na. Pakon ubé na mandum lat batat kayèe batèe neupeugöt bak Nur Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat lom, ho geuba, geuba u laôt lom, ya ka u laôt lom. Mayak keumawé kon, tarék pukat pikon jih. Mampu buet Nabi Muhammad u laôt, geujak ba lé malaikat, geujak peugöt peungumuman bak binatang nyang na lam laôt. Ubé na binatang lam laôt eungkôt, udeueng, bieng macam dum. Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, beuh, Muhammad ka lahé. Ya, lagèe ta bahasa tanyoe watèe dakwah jak ba siaran seupôt keunan. Itu ya komentar. Kaum muslimin dan muslimat, beuneuteupeu untuk malam kuhé jak panyoe. Ha. Jadi Nabi Muhammad jak peugah pengumuman jih. Ha, hai eungkôt-eungkôt binatang lam ie mandum, Muhammad ka lahé, ubé na eungkôt iteumugom mandum ku teugalak. Geucok Nabi Muhammad geuba lauteun lé malaikat. Jak peugah pengumuman, hai lat batat kayèe batèe canggup kurèe iték angsa peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Ubé na bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Nyan, dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe nyang hana sujud. Laén mandum sujud, nyang dua boh nyan hana sujud, laén partai nyan. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana mandum ureueng setuju. Geutanyoe mandum taperingati Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka teubiet bak media. Karena ureueng meutuah droe, Maulid itu bid'ah. Nabi tidak pernah melakukannya. Karena sahabat juga tidak melakukannya. Nyang ureueng nyang peubuet Maulud adalah bid'ah, dosa, tamong neuraka. Nyang keupeue dua boh nyang hana sujud jih, tak? Nyang batèe lahé na, lahé na. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Watèe ka geupeumulia Nabi geutanyoe, nyan meugeupumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe mulia. Peue ta mulia geutanyoe, Teungku? Nyan, ci neueu mulia tanyoe. Nyan, meunyoe mulia Nabi ka sering ulôn tuan peugah. Nyoe tapeugah keumuliaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Rupanya meunoe jih, Teungku. Watèe di saat Nabi ka mulia, peue ta nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia Tuhan. Geupeumulia mandum, geupeumulia uroe lahé Nabi. Karena geutanyoe umat Nabi, geupeumulia tanyoe. Lagèe geutanyoe tajak keudeh u Blang Beuladeh. Ban tajak bak dayah Blang Beuladeh, karena hinan nyang tahoreumat di dayah Blang Beuladeh soe? Tu kan? Tu. Ha, tu Blang Beuladeh, tahoreumat keu tu. Watèe ka tahoreumat, tapeumulia tu, aneuk tu tapeumulia apa han? Peumulia. Ban ka tapeumulia aneuk tu, tapeumulia cucoe tu. Watèe ka tapeumulia cucoe tu, dudoe tapeumulia nyang na meusambong-sambong syedara ngon tu. Bai peugah, lôn nyoe syedara tu min ku. Ganyang-ganyang payah tapeumulia gara-gara tapeumulia jih. Nyan meunan ku. Sidroe ureueng ka tapeumulia, tapeumulia Abu Kuta Krueng, ku nyan trok bak silop tapeumulia. Enteuk geujak, tu Abu Kuta Krueng rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Alaikum." Neupiôh Abu, pluek tamong Abu nyan silop-silop Abu, jimeucok meupeutamong u dalam. Silop-silop swallow geupakèk, tapi silop swallow nyan tatijik u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia gobnyan, tapeumulia silop. Tanyoe Teungku, karena tanyoe hana meumulia, silop-silop hana soe peumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop swallow Teungku, payah ba kalkulator takira gadôh. Takira gadôh. Hai, udah-udah silop swallow nyang tapi-tapi gadôh. Tawoe rumoh sikhan uroe di tabloe tatuléh lom bak silop tuwalu. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Malam singoh nyai lé gadoh. Hai, mudah mikir, Teungku. Hana gadoh silop, gadoh lumbôi deh. Teuh tabloe lumbôi siblah, teuh tawoe lumbôi tujoh. Itu meuncu, sipeuet boh lumbôi itu meuncu. Ya, mana? Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia dumpeue. Polpen 5000 sikrek, sikrek Teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Putra Krueng, iduek bak Ayah Min Cat Trueng, iduek bak gantong Abu Palo Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Basab geusuet polpen geukheun Teungku keunoe neujak ilée, Teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe, tacok lheueh tatuléh, teuh tapulang polpen keu Abu, nyang pat Abu. Ya, ban tapulang polpen. Nyan polpen 5000 Teungku, tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét Teungku, 25000 bloe, teuh tapulang, huh, cok pulang Pak, hi, nyan tadi. Hai teuh mulia. Tupi nyang na bak ulée, Teungku, nyang ulée bak ulée kamoe, padum yum tupi nyoe? Ka na leubeh 50 Teungku saboh. 40, 30. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan, leucok ju ka hai bi bayeue. Nyan ka lheueh. Tapi tupi nyoe Teungku meunyoe keunong bak ulée ulama-ulama nyan meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Baba Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sak geusut tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet Teungku, kan 4 meter dang tawe dikeue tupi nyang meunoe. Lagée ureuëng laboh bukai nyan. Nya kan? Peue keu tupi ya, teupeue ya teuh ureuëng po tupi. Ureuëng po tupi Teungku, maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyan bak iduek bak ulée tanyoe, bak wifi teuduek malam nonton TV poh 4 malam. Itamong ngon bak ulée khop tiga ngon tupi. Puang milentak icok tupi hi lawan Teungku, ma lawan tupi ke ai. Nyan. Rupanya meunan geupeugah Tuhan, teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroe ureuëng inong cit ka mulia geupeugah Tuhan, cit mita ngon beumulia. Droe-droe leubeh mulia. Sidroe ureuëng inong teugantung bak lakoe Teungku, bak ngon, hai ngon udeb teuka lakoe. Ci mita lakoe, ci neukalon boh sidroe ureuëng inong aneh. Meusi mandum teuh tapeugah nyambong, mandum teuh saboh hana nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon Pak Geuchik, berarti itu Pak Geuchik. Keu peurumoh Pak Geuchik nyoe lakée meu'ah, kiban takheun? Ibu, Ibu Geuchik. Nyambong kan? Pak Geuchik, Ibu Geuchik. Ka. Peurumoh Teungku Imum, lakoe Teungku Imum, berarti peurumoh Teungku Imum, Imum, peurumoh Teungku Imum, cocok. Meukawen ngon Pak Camat, berarti nyoe Pak Camat, peurumoh gobnyan Ibu Camat, cocok. Sineuk mandum cocok, tapi saboh han cocok. Meukawen ngon Bupati, berarti peurumoh Bupati. Meukawen ngon Kapolsek, Bapak Kapolsek, Ibu Kapolsek. Mandum nyambong kan? Meusi lôn peugah mandum nyambong panyang that-that. Tapi lôn koh aju Teungku ci neukalon, beusaboh han nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue takheun? Ibu pimpinan. Peue takheun? Umi. Ka hana nyambong. Peurumoh geutanyoe ka, lakoe geutanyoe kadang pimpinan dayah ihôi lé ureuëng Walid. Peurumoh lakoe geutanyoe pimpinan dayah ihôi lé ureuëng Abu, Abi. Tapi keu peurumoh ihôi Ummi. Peue Ummi? Ummi adalah seorang ibu. Sidroe ureuëng inong barô mulia watée jeuet keu ibu. Maka watée itanyong lé ureuëng bak sidroe, bak Nabi, itanyong lé sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, soe ureuëng nyang paleng lôn taát lam donya nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu." Sampai teubiet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga itu di bawah telapak kaki ibumu. Nyan keuh ummi. Meunyoe meunan cit neukalon, beda. Barô mulia sidroe ureuëng inong ka jeuet keu sidroe orang ibu, karena geumeukawen ngon pimpinan dayah ka ihôi lé ureuëng ummi, ka mulia droe. Tapi ci neumeukawen ngon bos, pasti ihôi peurumoh bos. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Meusi bos, peurumoh bos takheun ummi bos. Cocok? Meunyoe meunan, meunan. Supaya mulia geutanyoe tameungon ngon ureuëng nyang mulia. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe ka geupeumulia, Geupeumulia teuh ureuëng nyang meungon ngon Nabi. Soe ureuëng nyang meungon ngon Nabi? Sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom? Ureuëng nyang ikot sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom geupeumulia? Geutanyoe umat Nabi. Geupeumulia teuh nyoe tanyoe nyoe beutateupeue droe teuh ureuëng mulia. Umat Nabi Muhammad, umat nyang paleng mulia. Peue keumuliaan geutanyoe, cit deungoe lôn peugah beuôt nyoe, abéh nyoe tawoe. Geupeumulia geutanyoe lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugét bak akhé lé Allah. Pakon han geutanyoe geupeugét bak awai? Rupanya geupeugét tanyoe bak akhé, Teungku, cit neudeungoe. Nabi nyang peurtama peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Lheueh Adam, Idris. Alèh nyan Nabi Adam hana tadeungoe na umat. Nabi Idris hana tadeungoe na umat Nabi Idris. Alèh nyan teuh lom nabi, Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh kan? Umat Nabi Nuh keuh nyang ilham laôt raya kan? Ah, umat Nabi Nuh. Ka, cit tatanyong tu, dari Nabi Nuh sampai keu malam nyoe padum ploh juta thon ka. Hana tatu'oh lé ka meujuta-juta thon ka nyan. Nah, tatanyong tu, ho ka umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Lam kubu, Teungku, hana teuntèe seunang mandum ureueng. Meunyoe seunang ka jeuet, meunyoe susah. Meusti watèe geutanyong, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Han jeuet geuseuôt, peue tugaih malaikat. Geuteumeupok, bam, lé geupoh geutanyong lé, "Man rabbuka?" Han jeuet geuseuôt, geupoh lé sabe-sabe. Aci neubayang teuk meuploh juta thon sampai keu malam nyoe, umat Nabi Nuh mantong geupoh lam kubu. Itanyoe mantong takengkem lam keuleumbu. Soe leubeh tanyoe ngon ureueng awai? Leubeh tanyoe. Rupanya ikoh ka hék kôb jrai lam kubu nyoe mantong takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalée ngon Facebook keudroe, tanyoe lalée takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon TikTok, igoe peuthat jrai ka lam kubu meuploh ribèe thon. Rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk trép lam ku, ya, bak akhé geupeumulia Tuhan. Hai. Keunoe neu. Ilôn nan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Lôn Abdul Wahid, lôn tanyong, Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Pat lam Quran? Bak phon, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai that meureupok lam Quran wahid. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang viral lawét nyoe, Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, jih Abdul Somad. Abdul Somad nyan na lam Quran peue hana? Na, pat? Bak akhé Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Rupanya Abdul Somad bak akhé. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh viral Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Abdul Somad. Soe leubeh meuhai ongkoh dakwah Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ha, ni sebab jih akhé. Ilôn sangkira meureumpok Abdul Somad keuneuk pakat tukanan dua. Ilôn lalang prang jameun kuat dakwah. Inoe bungkah nyoe kan pernah kuéh meulasah. Ipat bak meulasah di samping meuseujid jih di kuéh. Ngon awak GAM éh watèe nyan. Ya intat lôn bak keudè nyan preh moto kapoh lhèe malam meusaboh moto dan karena karu-karu watèe nyan. Ikheun lé awak GAM nungku bèk inan ya buya ta éh keudi nungku. Pakat éh di balè na beuneh neuheun. Lôn ramé-ramé awak GAM mandum. Dak meukuteupeu kèe meukuéh hai nyan. Ni yak seutôt teuntra malam nyan kèe-kèe bungkôh. Karu pala tu roh tapeugah. Ya kan? Watèe éh lôn roh sajan GAM, watèe weuek péng GAM kèe ka hai bi. Bukai dah peubuet ka keunan. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, rupanya geupeumulia lé Allah nyang bak akhé kon bak awai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét umat nyang akhé, teunyata geupeumulia bak akhé. Adak tabagi juara neukalon kon teuh akhé. Lomba peuduek lhèe malam, bak terakhir baru bagi piala. Rupanya nyang meureumpok piala nyang terakhir. Nyan, neukalon sampai uroe nyoe trok bak juara Lembu Isa dudoe ibi nunggu. Juara tiga. Awai juara tiga. Teududoe juara dua jatuh kepada. Teududoe juara satu. Nyang kok trép hék dah preh. Dengan jumlah nilai dari bulan. Hék dah preh. Dah ka awak gampông dah dia. Ya kan? Ternyata juara yang menang terakhir. Meunyoe meunan, Piala geupeugah lé Allah keuneuk bi keu geutanyoe adalah umat nyang akhé zaman. Ka geupeugah geutanyoe akhé, bèk trép lam saboh, ci neukalon. Nyang keudua, peue keulebihan tanyoe umat Muhammad. Óh lheueh geutanyoe akhé Teungku, geupeugah umu teupaneuk. Maka umat Nabi Muhammad han tém panyang umu. Nyang aneh doa panyang umu na. Doa panyang umu na, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han tém panyang. Na Teungku Imum lé baca doa nyan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, ya Allah. Al-Fatihah, bom reubah. Innalillah. Doa-doa panyang umu, tapi umu paneuk. Rupanya panyang umu nyan kan panyang hana maté-maté. Makna dalam tawwil umurana, beubeureukat umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu bermanfaat. Maka yue cok ju pulang bak Allah. Abuya Muda Wali, hai ni kok muda ni, paling muda. Ulama muda mantong Abuya Muda Wali. Sekitar umu-umu 40 sekian lah umu Abuya Muda Wali na lôn deungoe. Meuninggai geucok pulang lé Allah. Ulama paling hayeue di Aceh, di Aceh Teungku. Muda mantong geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng gét-gét Teungku bagah geucok pulang itu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, ku muda that ureueng geucok pulang lé Tuhan. Sapa nyoe? Arifin Ilham, neueukot keu hayeue zikir Arifin Ilham kan? Ureueng cukup muda, peurumoh geudua boh, pesantren geuubé raya Teungku, geucok pulang ju lé Allah. Umu ka gét, udép lam zikir sabe. Makanya beureukat umu. Ahli nyan soe lom, Ustaz Uje, kana? Ustaz Uje, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ahli nyan su geulagak dumpu, kok muda ureueng geucok pulang lé Tuhan. Nyang muda-muda bagah that geucok pulang, geu-eu asai kapah, ka gét, nyang bagah geucok pulang lé Tuhan. Pakon tawwil umurana, umu bermanfaat, umu gét. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh, tapi bèk neupeugah sapa. Abdul Somad peuet boh mazhab cara nyoe. Peuet boh mazhab. Tanyoe meusaboh mazhab droe teuh hana teupeue. Tanyoe nyang na paléh sagai peuet mazhab. Abdul Somad peuet boh mazhab jih. Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, nyang ban peuet boh mazhab cara. Carông that Abdul Somad. Bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, dumpeue jeuet, Abdul Somad. Nyan kan bunoe teupeue mi. Nyoe tapi bèk neupeugah sapa nyoe rahsia. Hana trép cit nyang umu nyoe. Kadang-kadang hana trép lé ka meuninggai. Abdul Somad. Ada nyan lé Abdul Somad langsung Abdul. Droen cit galak that. Kan peugah Abdul Latif lé pun. Kan lé Abdul laén mungkin ke Abdul Wahid cit brok até droen. Tukai lé. Nyang peue roh di até nyang nyan. Ka, meunyoe meunan umu paneuk. Watèe umu paneuk Teungku amalan ni. Umat Muhammad umu paneuk amalan kok cukup ni. Puasa sithon sigoe dia. Sithon sigoe puasa sibuleuen ke. Lam 12 buleuen ka sibuleuen, lam ka sithon sigoe puasa. Habéh thon nyoe thon ukeue puasa. Ahli nyan seumayang lima uroe, siuroe limong goe dia. Lheueh taseumayang leuhô tu asa apoh peue keudeh. Lheueh nyan taseumayang isya sigoe, lheueh mugreb, nyan isya, suboh, singoh. Limong boh watèe sagai. Jak wajéb seumeu udép sigoe. Sigoe ka blah wajéb, ka abéh urusan nyan. Laén buta ibadat tanyoe teuma. Jakeuet, watèe troh, na, meunyoe na troh watèe, troh nisab, taboh jakeuet. Hana taboh. Kok bèk awak lagèe ibadat nyan. Ibadat tanyoe ubeuet, umu tanyoe paneuk, peureulèe taneuk woe akhirat, syeuruga ideh abadan abadi, beu abéh-abéh ideh. Beulo that-that geubi macam-macam lam syeuruga. Sedangkan ibadat ni, kiban cara teuma. Meunyoe bahasa tanyoe pangkai ni, Teungku, peureulèe udép beuseunang, beutrép, mungken. Ha, rupanya Allah Taala geupeugah keu umat Muhammad, Teungku, itanyoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté aneuk Adam nyoe puntông amalan. Watèe puntông amalan Teungku, geutamah hana puntông mandum. Rupanya na illa min salasin, lhèe peukara. Na sadaqatun jariyatun, seudeukah jariah nyan, tanyoe ka maté, pahala maté itreun. Na aneuk nyang saleh, ileumèe nyang beumanfaat. Rupanya nyoe keuh rak noe Teungku amalan tanyoe nyang hana putôh-putôh. Maka ureueng nyoe carông, ci neukalon hai, ureueng carông meunoe. Ureueng carông peusiapan geuteupeue kareuna akhirat peunteng that-that, beu le amalan geuh nyan di donya han ék geupeubuet, maka geupeugah teuk beubèk putôh amalan nyan cok. Lagèe akai ureueng nyoe, lagèe akai Teungku Sopian jih. Peugöt balè lagèe. Lheueh jak pidato, peugét balée lom, peugét balée beuna seumeubeuet ureuëng. Lheueh seumeubeuet ureuëng, rupanya ureuëng nyan teuka jeuet ibeuet teungoh, ipeubeuet gob. Watée ka jeuet ipeubeuet gob, gob ipeubeuet gob, ipeubeuet gob, sambong-sambong. Nyang pahala jih teutap itreun keu ureuëng peurunoe phon. Meusé gobnyan geupeurunoe sidroe ureuëng jeuet keu teungku, teungku nyan geupeurunoe aneuk murit laén, peurunoe, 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 nyang pahala teutap gobnyan ka meuninggai, tapi mantong itreun pahala. Nyan, bicara ngon akai geuh. Bicara ngon akai nyan, geutak meupolitik udeb geuh. Peureulée keuneuk lam kubu, beutransfer lé gob. Gob kirém pahala keu gobnyan. Ha, ki lôn ka lôn seumiké meunan geuh. Ureuëng peugét pesantren carông geuh. Watée maté gobnyan, maté meudoa lé gob keu gobnyan, nyan geuéh keudroe keu lam kubu, ata gob kirém-kirém nyan, meumadang nyan ka udeb. Ilôn na program barô bak lôn. Ilôn lôn pike meunyoe peugét dayah han sanggob ilôn, sekali lôn pike han sanggob. Ilôn reuncana meunoe, lôn kalon nyang rayeuk that pahala lam udeb nyoe, that nyoe lôn seumayang nan teupat, inan Krueng Manéng geuh, lôn woe i Trienggadeng. Beuplam bak dayah i Trienggadeng ideh, lôn woe lôn piôh teuk inan Krueng Manéng, lôn kalon bak musala nyan. Bak musala Krueng Manéng tanyoe. Ah, Teungku Ahmad, Teungku Ahmad ureuëng Meunasah Barô sang nyan, gobnyan jeuet keu imum. Hana pat dong ureuëng ku sampoe u luwa, ilôn paih lôn dong, hana pat seumayang ulôn preh, lheueh gob seumayang habéh, "Assalamualaikum warahmatullah," ka jiteubiet ureuëng barô jeuet lôn, sabab musala ubit peugét. Lôn kalon cit, masya Allah, ureuëng po galon nyoe. Rupanya reukup jai pahala nyan, geupeugét musala, seumayang gob inan hana pre-pre, geupeugét teumpat kran bak itoh iék, itoh iék gob hinan, hinan peutroh hajat gob. Na teumpat toh ék, na itoh ék gob hinan. Alèh nyan ta-eu peugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh glah ié tameuseudeukah. Awak galon nyoe saboh glah ié meuseudeukah? Kon miyueb. Ureuëng rhah ék, ureuëng rhah ié, ureuëng manoe, ureuëng seumayang, kub jai pahala ureuëng peugét galon. Nyang keuchik ilôn lôn meulakée bak Allah, "Ya Allah, ilôn ka hana lôn peugét dayah, beu ilôn bloe galon mantong." Neukheun amin hai deungoe. Ha, insya Allah. Nyoe kan nyoe lôn peugah nyoe karena na gurée tanyoe Teungku Sopian droeneuh inoe. Nyoe keu saksi malam nyoe hai Teungku Sopian. Meunyoe lôn, lôn ék lôn peugét galon, insya Allah droeneuh lôn peupré. Pré toh iék ngon toh ék, nyoe boh minyeuk bayeue. Bukan lé. Ka, oh, ka trok cerita. Ah, meunyoe meunan umat Muhammad umu paneuk, ibadat ni geupeurayeuk paha. Iya, nyan. Idroeneuh ék neuseumayang 1000 rakaat, 100.000 rakaat ék neuseumayang. Hai, meunyoe han ék neuseumayang inoe, na nyang ék tapeubuet. Kiban cara tapeubuet, tabeudôh tajak u tanoh, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagée 100.000 rakaat taseumayang bak meuseujid laén. Ya, saboh rakaat. Man padé seumayang saboh rakaat? Paleng ubit kan dua rakaat taseumayang. Ha, ban taseumayang dua rakaat ka lagée 200.000 rakaat taseumayang bak meuseujid la. Ma meunyoe roh teuh idéh Masjidil Haram meu-10 uroe, Teungku, meusti tajak umrah 10 uroe. Taseumayang ju 50 goe, Teungku. 50 goe taseumayang ka 100 rakaat, takali ju 100.000, Teungku. Ya, tajak u Masjid Madinah saboh rakaat lagée 1000 rakaat meuseujid laén. Ma meunyoe roh i Madinah meu-4 uroe taseumayang meu-30 goe inan. Kub jai ka pahala, Teungku. Teudawa keunoe bungkah jai lé gob hantom neuseumayang sunat lagée droeneuh, tajaweueb ilôn kana taidéh ka hom ku. Nyan neukalon rupanya geupeurayeuk pahala lé Allah. Ah, seumayang sunat 70 rakaat simalam ék neupeubuet tiep-tiep malam. Han kan? 70 rakaat pat ék tamubuet, Teungku, meu-20 rakaat seumayang taraweh mantong hana paih imum lam neuheun talakée geulawa Teungku Imum. Boh meusti Teungku Imum meunoe ék neumubuet droeneuh. Nyang meusti contoh, nyang 20 rakaat Teungku Imum teugeudong imum meunoe geuhayun jaroe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih rak'ataini adaan imam lail. Allah, Allah, Allah. Tadi dia mau ni. Allah, Allah. Kan lagi, but Thailand, but Thailand ni cari but bukanya. Akbar. Ya kan, teududoe ka geubaca Fatihah meuhayun, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nyan lheueh seumayang, itanyong lé aneuk miet muda, "Teungku Imum, padum taraweh malam nyoe, cit muka bupak?" Beutôi Teungku Imum, 20 geuh beureugon. Neuweuek Teungku Imum, ha beh. Nyang salah-salah Teungku Imum lakée geulawa lam gon. Bèk na mubuet ngon Teungku Imum, minah droeneuh, neujok bak aneuk miet nyoe, ban muda-muda woe badai. Hai na mubuet ngon droeneuh, poh 12 malam baru lheueh dakwah, baru lheueh taraweh. han ék kan? Hana kalon. Tapi Allah Taala geupeugét meunoe, Teungku, han ék rak nan geupeugét rak laén, Tuhan nyang geubi pahala trok 70 rakaat seumayang sunat. Peue pahala? Pahala ureuëng jak beuet. Beudôh jak bak beuet geupeugét lam kitab. Soe mantong nyang hadir keupada majeulis taklim, trok keunan hana geuba kitab. Na kitab hana geuba, apalagi roh hana geubloe, peue ba. Na kitab hana roh geuba. Ahli nyan hana geuba buku, sabab na ureuëng nyang hana kitab, Teungku, geumé buku geutuléh. Rupanya gobnyan geutuléh pih hana, geuduek keudroe geuh. Bila peureulée bahasa tanyoe tamah sipu teuk, deungoe keudroe geuh na. Inoe biasa teuka duek hana kitab, hana buku kon deungoe teuh. Ha, nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang teungoh. Nyang keujeuet neujak aju, saina beuet neujak aju. Hana kitab bèk, neumé buku. Hana buku Teungku, hanjeuet kutuléh, neumé bantai. Cok bantai sak lam geunapiet tu, "Assalamualaikum Teungku," ék teugom com jaroe Teungku. Tanyong Teungku buta, lé jak beuet Teungku meutuah lai, Teungku hai cukôp leumo, lôn uroe nyoe lôn woe di blang, bu cukôp that nyoe cukôp hék, lôn man lôn pike teuntang ék lôn jak, pi tapi hom lôn karak, cit that teungoh-teungoh, that lakée meu'ah Teungku kadang teungoh, lôn meukat lôn bak bantai, gét bak sagoe duek. Aduh, bak sagoe keudroe tinai, Teungku seumeubeuet nyoe taseumeupeugah. Ih, Teungku lhée ôn kitab nyoe, lhée ôn beupeuen. Bak sagoe ju keudroe teuh. Nah, ureuëng tadeungoe lagée nyan, ilôn kan pernah ikamoe kan, meunoe keu tuan. Kamoe nyang dawa-dawa nyoe kaya keu tuan. Nyan saudara, meukeukot jai saudara nyang po-po kalon saudara kamoe mandum. Teuh malam, teuh na meuhawa keu bagalon. Na bak simalam Teungku hai tem teungoh lôn jamok lôn that-that, lôn peudong moto-moto mulai éh di lam musala kan, bak lam musala, bak galon kana gipah-gipah angén na. Lôn kalon that ramé ureuëng éh di dalam, mulai éh tu rupanya na ureuëng kot tumbong saboh nyang geuéh. Oh ma ya Allah, dah ulôn deungoe tu nyan, di malam beungoh hana deungoe. La ilaha illallah, lagée lam meusén kurnia teungoh. Di malam beungoh hana teungoh. Kira lôn duek nyang ka teumeu lôn jaga sampai beungoh lôn preh tuboh. Lôn preh, lôn tingat, lôn eu teungoh nyan, la ilaha illallah, ya Allah, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungoh. Paki peurumoh gobnyan nyang ka meuthon bajang nyan. I peurumoh tu lagée bak keuneupot Honda tu. Untông hana geuteuôt lé peurumoh, ben pajoh lok lé bang. Bukan, oh, ka trok cerita. Ka. Weh, meunan, oh, ka trok ya. Kan na tuho lé. Apa lôn keunan tuho lé. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeh lé Allah. Rupanya ngon taduek teungeut bak beuet meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Nyoe malam nyoe neuduek nyoe, neuduek lam bon, neuduek bak tanoh, neuduek meulabô rok nibak neuduek nyan kadang dubna lé pahala geupeugah lé Allah Taala. Ya, ureuëng nyoe nyang peugah dakwah malam nyoe na geupeuteubiet péng, kadang roh na geujok péng 100 ribée. Tapi 100 ribée nyang geupeuteubiet keu dakwah malam nyoe dubna lé pahala kadang. Ya, meunan. Rupanya keulebihan umat Muhammad umu paneuk ibadat ni, tapi geupeurayeuk pahala. Kah keulebihan umat Muhammad? Peue lom geupeugah lé Allah umat Muhammad? Óh lheueh umu paneuk ibadat ni geupeugasien lé Allah. Umat Muhammad gasien. Doa-doa kaya na, nyan jipok aneh cit. Doa kaya na, hék siapa? Hék kaya. Dah doa kaya, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe rumoh ka gadôh icangen. Geujeungeuk lam geureupôh manok, peuet boh maté. Heh, teukem geula, ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien Teungku, nan teupeue? Kon gasien Nabi tanyoe, han geutueng kaya. Teugeuneuek bi lé Allah sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok ju udeh Muhammad keu kah, hana yum donya nyoe, kupeugöt donya nyoe siwab na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubi kaya lé Allah han geutueng, itanyoe teutueng han geubi. Itanyoe hana pré bak babah beukaya, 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 meukubo-kubo ya bah, gasien muteng paneng. Rupanya doa meunoe. Ka lôn nyoe ka panyang. Doa teungku kan, cit deungoe doa. Doa nyoe na nyang geupeuseugera lé Allah. Nyan hikmah doa geupeuseugera. Ban tameulakée kana meunoe. Peusi hana ujeuen, ya Allah, dan ku neubi. Beuito ujeuen, ya Allah, cukôp suwong ka lawét nyoe that treb ka hana ujeuen neubi. Ya Allah, beuujeuen keu ya Allah. Al-Fatihah. Teuleue-teuleue keudroe. Rupanya na meusiteungoh jeuem geurudong geulanteue. Brom, kilak tiga brum ujeuen ku. Ka ujeuen. Alhamdulillah, takheun kana. Ya, berarti doa mustajabah, geutueng doa. Ka saboh. Nyang keudua, na nyang tameudoa teungku geutueng lé Allah, tapi geutakhé. Tameulakée bak Allah teungku na 30 thon barô geutueng doa. Sidroe ureuëng plah lahé aneuk, ban lahé aneuk geukheun bak geuh aneuk agam, "Ya Allah teungku, aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beumalem, ya Allah teungku, beumalem aneuk nyoe." Ék malem laju? Ha, pajan malem? Rupanya umu 10 thon geujak jok u dayah keunoe ucok trueng, 20 thon icok trueng, umu 30 thon wilayah iwoe aneuk nyan, iseumayang, idong imum, ibaca doa, jeuet keu imum i gampông. Rupanya 30 thon barô malem, barô saleh, 30 thon barô geutueng doa Tuhan. Nyang keujeuet kan tanyoe han jiba bak meudoa bak Tuhan lakée aju, Allah paleng galak keu geutanyoe galak meulakée. Allah watée seb syarat talakée bak Allah, meunyoe hana geutueng, Allah malée geuh. Sebab Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Lakée ju bak Tuhan, walaupun secara akai manusia nyan hana cocok talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Han seb camplé ubeut dua aneuk, beugeumeulakée bak Tuhan, "Ya Allah, camplé ubeut dua aneuk, han seb, han seb camplé ubeut, ya Allah." Sang-sang cocok talakée nyan bak Allah. Cocok. Watée taeu sang-sang han cocok, "Alah, camplé ubeut dua aneuk, pi peugah bak Tuhan." Kon peugah aju. "Ya Allah, bawang hana lé. Ya Allah, Tuhanku, bah Samsung T hana." Na lakoe sampéng, "Tak mengejek, paku." Nyan pi peugah bak Tuhan, keu bak kée peugah keu bloe juga kan. Tapi bak Tuhan peugah. Ha, memang keunan lakoe, pura-pura peudeungoe bak lakoe, "Ya Allah, tu lé sapeue tan lé, tamah biôk nu lakoe lôn, ya Allah." Ha, udah. Lapor bak Tuhan, Allah kok galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe dukue hamé taeu ngon galak meulakée. Ya, meusti ngon galak meulakée, keunan ngon model sakaduek sampéng cukée, "Tekok, Ibu. Tekok, Ibu." Eh, taeu. Meunyoe kamoe contoh lagée nyan, roh tabeuet bosol, kok, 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 uku kok, kok, ama. Ya kan? Ya, tapi Allah kon meunan, galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Maka neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Kalakée bak lôn, lôn tueng keu Tuhan. Nya rupanya, meulakée ju bak Allah. Tapi na doa nyang keu lagée nyan, lheueh nyoe roh talakée, lheueh talakée geubri aju. Na nyang lheueh talakée 30 thon barô geutueng. Na nyang talakée geubalek Tuhan, kon lagée talakée nyan. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, geuhaba bunoe. "Ya Allah, beukaya, beukaya." Sidroe keudeh. Itangen keudeh. Manok maté, heh, dikhem geuh. Ikée doa kaya na pre-pre, rupanya gasien ku aju-aju dikhem geuh kan. Rupanya bak dikhem nyan saba geuh nyan. Rupanya geubalek lé Allah Taala singoh ukeue geupeutamong dalam syeuruga gara-gara saba. Nyoe geulakée beukaya, rupanya tamong syeuruga kan ka kaya geuh. Nyan geubalek doa Tuhan. Tuhan hana geubri aju keu jih. Sebab lagée lagu lawét nyoe keunan ikheun-kheun lé nyang teungoh viral nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Kadang ikheun lé, geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ha, maka han geubi Tuhan, geuteupeue Tuhan, nyoe meunyoe kubi nyoe lagée Fir'aun jih. Maka hék talakée han geubi. Nyan meunan doa. Tapi syarat meudoa nyoe cit deungoe. Syarat bak tameudoa Allah geupeurunoe bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geupeugah syarat Tuhan, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada Ndak usah. Nyang keujeuet meutuléh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai ureuëng meuiman, pajoh beugét, barô beuramal saleh. Pajoh lé, awai pajoh ngon beuramal saleh. Meunyoe tapajoh gét teungku, ék tabeuramal saleh. Rupanya meunyoe makanan hana gét, ha ék beuramal saleh. Nyan syarat. Pruet peusoh daripada benda hareuem. Bék sampai pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beubi Allah nyangku kamoe beuseulamat iman. Aneuëk lôn beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Neubi Allah keu lôn aneuëk nyang saleh, ya Allah. Ukeue neuk jak umrah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya. Geutanyong malaikat, "Lam pruet peue?" Lam pruet nyoe péng aneuk yatim. Nyoe péng dayah nyoe. Péng meuseujid. Geutanyong malaikat, "Kukrom meujungkat até kulangèe tu ka teupeue droe." Bék sampai pruet ubé raya tapajoh korupsi. Na ureuëng kheun, "Oh, bék meunan lah teungku, bék peugah-peugah kamoe pajoh-pajoh korupsi. Adak teungku-teungku pih ubé raya pruet lawét nyoe." Oh, beda, beda. I gob raya pruet ngon korupsi, i teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri kiban raya pruet. Alah, kamoe teuga that meudeh. Meukalon Teungku Sopian pih ka diet habéh. Untông jakrong geuh. Padang geuh di cit meunyoe hana pakai teulok kuyueng, guna apa dapeuet? Bukan lé. Bukan lé. Oh, hana peue dek, ulôn pula kemah tu watèe guna orang. Dakwah nyan keu ulôn. Hebat kamoe keunoe, ateueh dakwah jiteukeuen, sebab nyan jiteukeuen, sebab hana dakwah, ateueh dakwah nyan daripada rugi. Pilôh hana rumoh deungoe dakwah nyan, peue kheun mah. Bukan deh, kau ka trok cerita. Meunyoe meunan meunan ku, nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Iji cara tameudoa lom sineuk bèk uteuk, bèk uteuk nam karat na. Iji tameudoa bak Allah, bèk meukoh that doa tanyoe nyan hanjeuet ngon Allah, meukoh that doa. Ahli nyan bèk meuatô that Tuhan nyan pih bèk. Na doa? Na doa meukoh that doa? Na ureueng meunoe meudoa bak Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana peugah lé sapeue bak Droeneuh. Karena peue-peue nyang keuneuk peugah cit ka teupeue mandum, peugah mandum. Al-Fatihah. Hanjeuet. Hanjeuet meudoa meunan. Geupeugah hana peugah lé, ya Allah, ka teupeue mandum, peugah mandum. Hanjeuet, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka peureulèe peugah. Oh, peureulèe panyang umu, peugah bak Tuhan, Allahumma tawwil umurana, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana, beuseuhat tuboh, ya Allah. Beutrang até, wa nawwir qulubana. Oh, beuseulamat iman, sabbit imanana, ya Allah. Nyang peugah bak Tuhan, peureulèe aneuk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulèe lakoe-lakoe beugöt, peurumoh-peurumoh beugöt, ban saboh rumoh beugöt. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina, zuriet, cuco-cuco kamoe, qurratan a'yun, nyang seunang mata, ya Allah. Peugah bak Tuhan. Peureulèe beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Jadi na doa mandum, hanjeuet peugah bak Tuhan, hana peugah lé, ya Allah, ka hana peugah mandum, peugah man. Hanjeuet, nyang meukoh that nyang peurtama. Nyang keudua, meudoa nyan hanjeuet halô that, meuatô that Tuhan. Na doa-doa meuatô Tuhan? Hana? Aci deungoe nyang doa meuatô Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Alèh nyan TV merek LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Geutan meuatô Tuhan meudoa. Oh, bak meuatô that rumoh limong boh kama nyan nam geutuwong. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama, meunyoe kayèe seumaram sikah geutuwong jih. Alèh nyan beuna TV LED, AC merek Toshiba, LG nyang geutuwong jih nyan. Nyan jih nyan ka geuboh tu Honda merek Scoopy, Nmax nyang geutuwong jih nyan. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Tu banyak ya tu. Hana payah halô that. Lakèe peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang putéh, nyang tari, nyang salihah." Ka jeuet ya. Putéh, tari, Salihah ka jeuet, bèk atô that. Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, ya Allah, kulét beuputéh, neujaroe beupanyang-panyang, keuieng beurampéng, mata beumeukeuriléng, bulèe keuneng, ya Allah, lagèe seumut beuriréng, idông beumancông, babah beuubeuet bak binéh bibi beuna ék lalat. Neubi Allah tumét beulagèe boh manok gampông, ban meureumpok ka lagèe boh iték angsa. Peue doa? Tagatoe doa. Lakèe lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang saleh." Aja, ganteng, saleh, apa dia? Laén bukan prank. Nyoe kan tamah, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang beubeuhe, cungang idông beumancông, ya Allah, kulét beuitam manis, bulèe keuneng beuteubai, misé beulagèe iku tupèe." Trok bak nyan gatoe doa. Trok lagèe tu malaikat kaya lema tu. Bukan deh. Kamoe tulông kan hanjeuet meulakèe, tapi bèk meuatô tu Tuhan. Ka lé, ka, na deungoe minggu deh. Nah, ka. Meunyoe meunan, umat Muhammad geupeugah lé Allah gasien, alèh nyan rupanya hikmah geupeugasien han geupeukaya lé Allah. Nabi tanyoe gasien nunggu. Keupeue geupeugasien? Bèk panyang peusoalan di akhé. Rupanya ureueng gasien hana lé teumanyong. Aci neueu keu contoh, watèe sweeping bak jalan, idong peulisi bak jalan, nyang i-sweeping soe teungku? Ureueng kaya nyang jak ngon moto, "Prit, pinggir, Pak. Selamat malam, meunyoe malam, selamat siang, meunyoe siang. Mana suratnya, Pak? Surat-surat kendaraan ikalon lam moto sama siapa, Pak? Tolong hidupkan lampu meunyoe malam." Alèh nyan boleh buka pintu belakang, Pak, ka buka pintu likot. Meunyoe jameun huköm nyoe na AC, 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 peuék lam moto jak di eta. Ini apa? Meunyoe bleuet taba kofor, geuh that jai, that trik peuriksa. Ini apa, apa? Ibuka kofor, boleh buka, tanyoe dan seutôt gunci. Itiyoe ka teuikat tah-tah dan jak iho Jakarta, meusi rupanya ka iploh nunggu isuet bajèe-bajèe. Itanyoe barang-barang bahaya, bacut si uyueb keudeh tasak. Ai teungku dua kolor ngon bajèe kutang pane dak peuduek i watèe. Ipeulisi nyan iluek bai tarek nyan, sa keurôh itarek dua kolor nyang ka beukah punggong. Ka hé jikhem di nan, teududoe peulisi-peulisi jikhem. Ka dudoe ikheun, "Ya udah, udah, Pak, berangkat, Pak." Ka 2 jeuem baru berangkat. Nyan Honda i-sweeping tiep uroe. Ha, bak lampu mirah nyang dong soe teuh lampu mirah? Honda dong, moto dong, meususon moto dong, Honda dong. Ureueng gasien geujak ngon tangen na geuda. Hana, hana leubeh ureueng gasien di donya kamoe. Teungoh sweeping bak lampu mirah, ureueng gasien geujak ju keudroe. Ikheun lé peulisi, "Pak, lampu merah, Pak, jangan naik sepeda." Geutreun, geucok tangen, geugula. Lewat lampu mirah, geupeuduek lom, geuék lom, ikheun, "Pak, kok naik sepeda, Pak?" Geujaweueb, "Ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Kok peulisi nyan lét mah, neujak naik sepeda. Ternyata ureueng gasien mudah pemeriksaan di akhé. Tanyoe gasien hana le seumayang, nyang le seumayang ka ureueng kaya. Tanyoe bak ureueng kaya na seumayang, awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Pertama nyang geupeuriksa di akhirat seumayang, geutanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Ujoe lé ureueng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai, sibok. Sibok na bot, teungoh le ureueng bot, na moto beko le ureueng nyan, moto jak bak jalan, perusahaan, keudè macam sibok le that keutinggalan, tinggai seumayang. Meuploh ribèe thon hana glah-glah ngon seumayang, geutanyong, abéh glah seumayang geutanyong, "Na puasa?" Beutôi lé ureueng kaya, "Hanjeuet lôn theun deuk malaikat, asai ka lôn theun deuk ka keunong lambung lôn." Ka hinan beureumasalah, abéh nyan geutanyong, "Na boh jakeuet?" Tuwoe lôn, lôn pike ureueng jak u blang, sagai boh jakeuet ureueng meukat na payah. Ilôn deh hana lôn jak beuet, hana lôn teupeue malaikat ka beureumasalah lom rat. Geutanyong lom lé, "Na jak beuet?" Ureueng kaya hana teumeung jak beuet, sibok bak jalan keudroe. Uma hana lôn teumeung, hana watèe keuseumpatan malaikat. Geutanyong lom pula, "Na jak u tanoh suci?" Ka tuwoe lôn, kok jai ureueng kaya-kaya, toko geumeutingkat, hana teumeung jak u tanoh suci. Na amar ma'ruf nahi mungkar, rupanya na macam-macam le that. Bak geutanyong bak ureueng kaya, bak ureueng gasien pane na le deh. Bak ureueng gasien lagèe nyan cit ban, tapi na nyang hana geutanyong ku bak ureueng gasien. Di sini kalian bak geutanyong, "Na seumayang?" Tanyong bak ureueng gasien, geutanyong lé ureueng gasien, "Ho tajak mah hana seumayang?" Tanyong lé malaikat, "Kadang sibok." "Hana sibok sapeue lah. Ilôn bot hana. Moto beko kutang. Moto jak bak jalan han. Moto pribadi han, nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Moto remote ku trép dari bloe lé aneuk miet, hana bloe. Na keudua teuh ureueng lhèe trép 50 peugah pane péng ku. Hana bloe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Ka lôn peugah bak malaikat, ka curhat bak malaikat. Ikamah malaikat ke? Seumayang nyan, lheueh seumayang maghrib malaikat duek-duek meuratéb-meuratéb, ya, peurang Isya, lheueh nyan lheueh Isya, lheueh pajoh-pajoh buan seumayang Isya, habéh seumayang Isya, ya, yue. Kemudian malaikat hana nonton TV, hana TV pun dah nonton. Na kuat nonton TV bak rumoh si pulan uroe nyan lhèe malam kujak kuyak eu sinetron, malam keu lhèe aneuk lôn, ateueh kursi, aki kutong malam kupeuet kunci pintoe, tapi hana kujak lé kamoe. Bèk ré keu malaikat. Habéh keuneuk seumayang, "Na puasa!" Beutôi lé ureueng gasien, "Sabé-sabé lôn puasa," malaikat. "Man peue jeuet sabé-sabé?" "Hana peue pajoh." Hana peue pajoh. Puasa-puasa ka. "Na jak beuet!" Geuseuôt lé ureueng gasien. Bak binéh dayah rumoh nyan. Jak-jak keunan lé, oh, jak malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meusti tajak bak pasar malam, na buka pasar malam nyan kan. Ilôn aneuk miet limong. Neukira keudroe malaikat, balon 20 ribèe saboh. Nyang balon-balon jeuet po-po nyan, 20 ribèe saboh. Ma aneuk miet limong nyoe kubloe nyan ka 100. Ma 100 ribèe malaikat keu gata tabloe breueh saboh sak. Tabloe balon angén lam pruet, ma tabloe breueh keu gata angén lam pruet aneuk miet limong tu kau. Ha, mupeue uroe ka na apui pajoh-pajoh nyan, habéh-habéh ma payah mubuet hana lôn jak. Keunan bak dayah aju malam, dia duek-duek ngon abi nyan, deungoe-deungoe surah po nyan. Teuk na lé ureueng nyang intat beuet, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon meunoe gampông poding ngon beulukat. Tambah darah tena kikah gob. Na lé ureueng siat kikah saboh, sie lé kaméng ka posting na tambah darah. Ya, suat. Suat bajèe likot deh, awak kan beureubu raya awak, ya, kaboh saboh bruek pajoh, nyang keunan tambah darah. Darah geubeureukan cit 80, guleueng pajoh si kaméng nyan suap, baru 120. Nyang keutiga, 120, geuwoe rumoh, pajoh boh iték masen, bak that lom idong lebat 80. Tambah darah nyan. Teuma tanyoe ureueng-ureueng nyang na sen pane droeneuh, ibak bak khauri di kaméng tawoe rumoh, tapajoh susu, tapajoh mangat-mangat, bieng, udeueng dan sebagainya. Udeb nyang lemah darah. Kita tensi darah itu suap 160 dah. Ikheun lé awak rumoh sakét nyoe, "Pak, payah neujép ôn sôk, Pak." Tawoe tacok ôn sôk, tablender, tapajoh ju, tajép ôn sôk. Dudoe suap tabeurangkat lom, iprek sahalom, mantong ka ék ju 180. Itanyong na neujép ôn sôk, ka lheueh lôn jép, óh hai patéh bak ayah han. Neuwoe rumoh neucok pot-pot, deungoe lôn blender. Ha. Itanyong hék dah putôh, di ureueng gasien geupeuék deungoe keu ticon tiga ngon si kaméng gob. Ha, meunan hai kon tahina ureueng gasien, hana neupeugah. Nanti kan ada bahas itu bèk gini lah mengejek dak ureueng gasien. Ka leubeh nyoe gasien hai bangai ha. Oh, deungoe dakwah. Kira-kira ibu. Ka geupeuleubeh tanyoe ureueng gasien lé Allah Taala. Nyan bèk neupike ureueng ban ka kaya ka seunang, nyoe kon tapeugah keu ureueng kaya kan. Tapi na siat gaba nyan seunang, tapi kebanyakan ureueng Cina ureueng kaya ngu, ban geujak ngon moto, moto kulagak. Wah, macam moto sah bak khauri kan, bak pesta bak idong moto. Siap idong moto. Cina kalon lagèe lam filem ngu, geujak ureueng kaya. Ibu dah supir jak buka pintu, krit, buka pintu. Tapreh gitu. Nyan keuteungoh jeuem na treng-treng. Rupanya deng, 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 tungkat lé itu nyang lhèe boh aki nyan. Sai treun tungkat nyan, la ilaha illallah, peue robot di dalam buleuen. Sai dudoe di treun tungkat baru meuculok aki sipatu bebek ok dia teng, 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 sipatu jak ni. Kapreh, ban teuntèe ban geujak, ka meunoe geujak. Nyang ka tuha, ureueng kaya tapi meunoe geujak bak khauri. Nyan ureueng kaya. Tanyoe gasien nunggu ngon RBT ukuran galom mirip, ka lheueh tatreun nyoe. Itu RBT, neutreun nyoe, Pak. Neutreun, oh, oh, oh. Dari jauh bukon, enteuk kubayong kau, apa? Ya, itu kelebihan saya ureueng gasien, ureueng kaya, teugeujak bak warong, sapeue jeuet baju sayang demi Allah. Teuka lé péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Teuka geupeupanyang umu lé Allah, teuka geupeukureueng keujadian, geupeusakét keu teuma-teuma nyan. Watèe ka geupeuleubeh hareuta Tuhan, ka geupeukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuka ôn mirah mandum dalam, tapi ban geutreun bak warong, teuka nyan peue deh, si kaméng bak, oh, ma, ma. Nyan peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyan peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyan peue udeueng wat han keumah, kolesterol. Nyan peue ta deh nyongkot muloh, oh, ma, jeuet cit, asai ka keunong muloh cit kai beudôh laju gatai. Meupeugah kalian mulai isi kaméng nyoe manok, manok gampông dia, kan manok kota apa? Anjir baju lijai dah. Manok gampông dia, uma kreueh dah. Dempeue salah, udah cing neupajoh nyan, tiang listrik ka crok. Péng cukôp le, nyoe minyeuk ilong na keujadian. Ipakat lé ureueng kaya sigoe, i Medan, i Medan, ipuet-puet bak saboh kota Medan. Dudoe ipeugah inoe mangat pajoh bu nunggu, piôh duek warong Aceh, piôh duek, watèe piôh nyan sah, rupanya gobnyan siap bang peuduek bu BO, geucok keurupuek sagai nyan keurupuek nyan geuyue gureng peuduek lam cupé, boh tomat geucang-cang ngon boh timon, geucang-cang ngon kicap. Muwét-wét saboh kota Medan, boh timon ngon boh tomat cang ngon kicap. Oh, Allah. Ikei bai bot manok nyan juga hambô. Dan dudoe meukeubeukem deungon nyan, jak pajoh boh timon ngon kicap, peue meucé keunoe, ideh Aceh ulak barang, ha, pajoh teupeue lé ku. Ah, lé kalon. Tanyoe ureueng gasien kok mudah nunggu bai peugah cit nyoe, si kaméng jeuet, that trek aku preh tu. Dudoe bai cawa-cawa hana lé si abang, kuah mantong nyan, nyan kabon tu. Hana lé bang tinggai beulangong tho, nyang na nyang pat, nyoe peue ta udeueng wat, oh, mapah dah. Bai peugah uma nyoe hana lé udeueng wat, pak si manok gampông, jeuet cit. Bai peugah eungkôt muloh, paih cit. Hana lé én pak eungkôt surée, jeuet cit. Ipeugah pak nyoe sapeue hana lé kajula ka po lé, nyang na tinggai beulacang ngon ubi cit ata ka biasa, beuet laju. Lumpur laju. Ka hana susah dah ureueng tadi. Itanyoe sapeue hana nyan tinggai jeuet di ureueng kaya, dumpeue na hana dipeue hanjeuet pajoh, ya kan? Soe laba? Laba that geupeugah ureueng gasien lé Allah. Nyan keujeuet Nabi tanyoe geupeugasien rupanya. Tanyoe geupeugasien hikmah lagèe nyan. Nyang na puasa, ka seuôt, sabe-sabe puasa malaikat. Na jak beuet sibak dayah inan sampéng dayah tinggai. Lhèe peukara sagai tanyoe ka na lhèe macam, ka mantap that. Na seumayang, puasa, jak beuet, ka abéh urusan. Laén, uta keudeh tanyong lé malaikat bak ureueng gasien ci neubayar. Jakeuet, jakeuet keudeh. Bak tanyong, na boh jakeuet, geuseuôt lé ureueng gasien. Peue boh? Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet ngon boh. Nyang lewat nyoe hana peusapat lé keudroe, seulama meuninggai nyoe sidin lewat nyoe peusapat. Ha? Ka deungoe kata. Meunyoe meunan bak jakeuet pian tanyong bak ureueng gasien. Sebab jih jakeuet watèe le harta, ban ka na, ka trok nisab, baru wajéb ya. Nyoe ka meublang teutan keudè dan utang jakeuet mah. Ka pre pertanyaan tu, bang? Oh, ka saboh. Alèh nyan masalah jak tanoh suci, hana keudè bak ureueng gasien. Bak ureueng kaya keudè na jak u tanoh suci, bak ureueng gasien peue keudè? Bak ureueng na jak u tanoh suci. Itu oleh ureueng gasien. Lôn malaikat nyang buah baroe ni. Bèk u tanoh suci, keu u tanoh mirah, u tanoh awam, keu jak, keu jak. Ureueng nyan na keuneuk jak, ka linto sidon. Ka buet di lam moto, lé ka péng, tu memang bloe jak awam, na péng jak kudron dah. Ya kan? Ah, leubeh ureueng ya. Rupanya umat Muhammad geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhirat. Ka? Sini kalian. Umu geupeupaneuk bèk panyang desya. Umu geupeupaneuk desya hana le. Kiban neupeubuet desya umu paneuk. Na rencana teuneuk beuzina 100 thon umu 25 ka meuninggai. Keu le that hikmah nyoe tapeugah buah habéh-habéh nyoe keulebihan umat Muhammad. Ya, meunan. Rupanya geupeugasien, alèh nyan geupeugöt macam-macam. Sangkira kaya nyoe pun Nabi Muhammad paleng kaya lagèe haba bunoe. Nabi Muhammad kan sangkira geulakèe beukaya. Ya Allah, neubri lôn beukaya, ya Allah, donya nyoe neubri keu lôn. Ka geujok jih Tuhan. Meunyoe geujok donya nyoe keu Nabi Muhammad, kon tinggai tamah sipeue teuk sagai Nabi Muhammad. Ya Allah, dan ku lheueh neujok donya nyoe mandum keu lôn, ya Allah. Ilôn bèk meuninggai-meuninggai, ya Allah. Hana meuninggai. Hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keubah peue nyang geulakèe Nabi Muhammad geubri lé Allah. Takheun hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keucuali geubalek doa lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, lôn dum meuninggai, barô meuninggai." Nyan ban sayang Allah keu Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad kon nyan geulakèe bak Allah, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahsyurni miskinan wa ahsyurni yaumal qiyamah masakin. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah, neupeuudép lôn beugasien, wa amitni miskinan, neupeumaté lôn, ya Allah, beugasien, wa ahsyurni, ya Allah, neupeusapat lôn yaumal qiyamah." Ngon bak uroe kiamat masakin, sapat ngon ureueng gasien-gasien. Nyan Nabi geulakèe beugasien, beugasien. Tanyoe bak babah beukaya, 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 beukaya. Nabi tanyoe geulakèe beugasien. Ya, nyan doa Nabi tu. Nyan sabé Nabi sering doa, "Ya Allah, neupeuudép lôn beugasien." Nyan doa nyan nungku Hong ku imum, bèk neuk baca-baca. Doa, doa Nabi, tapi nyan baca, nyan teupeue makna lé awak nyan lakèe poh. Meusti meulasah ku imum doa nyang geubaca, tajeuet kheun amin. Aneuk miet muda nyang kueu bunoe, muta ramai aneuk miet muda nyang meuté-peuté tak wayang untuk baca nyang teunaga mandum. Aneuk miet meusti teupeue doa, makna doa, baca doa, meunoe ku imum. Allahumma ahyina, sabab ramé tu. Allahumma ahyina miskinan. Ya Allah, neupeuudép kamoe, ya Allah, beugasien. Jiteupeue makna lé awak nyan. Allahumma ahyina miskinan, neupeuudép beugasien. Itu lé awak nyan likot. Ku imum macam-macam. Ikamoe malam meupeugah uroe lawét nyoe. Hana meuéh lé malam meumita péng uroe malam tutuek leubo-leubo lakèe beugasien droeneuh. Nyoe éh neuduek keu imum neuduek, hana duek neutron lé. Tapi ci doa tabalek, bèk gasien talakèe, bukan ya Allahumma ya Ghani, ya Allah, neupeukaya, ya teupeue lé awak nyan likot itu, amin, amin, amin. Ya kan? Nah, tapi Nabi neulakèe beugasien. Nabi Muhammad kok istimewa mi. Dalam na manusia lagèe Nabi Muhammad, watèe meuninggai geujak malaikat maut geulakèe idin geutarek nyawöng na. Na ureueng lagèe. Na, malaikat maut geujak bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum ya Muhammad." Ya geuui Nabi teuh malaikat maut gulangsang lagèe putôh tuleueng mutat-tat Nabi Muhammad nyoe saat nyoe beudoh bulèe lagèe. "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi, "Man anta, soe gata?" Geujaweueb, "Ana malakul maut, lôn malaikat maut, ya Muhammad." "Malaikat maut nyoe, kuta, peue buet gata keunoe?" "Muhammad, tugaih lôn Muhammad, lôn peucre manusia, lôn peucre peurumoh ngon aneuk, lôn peucre peurumoh ngon lakoe, lôn peupisah aneuk ngon ma, lôn peuteubiet ureueng dari rumoh raya, lôn peulop lam seupôt, dari peungeuh lôn peulop lam seupôt." Abéh geucerita malaikat maut, "Nyoe keuh lôn malaikat maut, malaikat Muhammad." Malaikat maut nyoe. Pernah pakat malaikat maut, "Lôn jak keunoe Muhammad, amanah Allah geujak cok nyawöng gata Muhammad. Tapi Muhammad, meunyoe na idin gata, ya, meunyoe na idin gata, meusti takheun, oh, lôn cok. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakèe idin lôn jak woe." Na ureueng lagèe nyan keujadian? Hana. Hana manusia lam donya nyoe nyang lagèe nyan geujak malaikat maut geulakèe idin. Hana. Bak tanyoe pakon hana geulakèe idin, ci neujaweueb sigoe. Bak tanyoe teugeutarék nyawöng tanyoe lé malaikat, pakon hana geulakèe idin? Nan tukang? Hana geulakèe, Teungku, sabab adak geulakèe pih hana soe bi. Nyang keujak hana geulakèe, peue lakèe teuma hana soe bi. Soe nyang ka bi, Teungku? Meusti geujak malaikat maut, geujak lakèe, geujak tarék nyawöng tanyoe geulakèe idin. Eh, Nabi. Ci neueu meunoe cuntoh. Ban beungoh malaikat maut geujak bak rumoh sikula SD. "Assalamualaikum, Bu SD." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu SD." "Man peubuet keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh." Usul lé Bu SD, bèk macam-macam malaikat maut. Neueu lôn aneuk miet nyoe cukôp hék, manyak that aneuk miet ubit-ubit lôn peurunoe. Aneuk miet SD cukôp hék tapeurunoe malaikat maut. Nyang peugah satu tambah satu siuroe minggu. Peue jra lôn malaikat maut lôn peugah bak droeneuh, awak nyoe sabé ilôn pih bak éh nyoe bak geulasa nyoe hana pina-pina lé keupala sikula droeneuh. Ilôn ka limong goe ka inoe sabé-sabé, asai geulasa bak lôn, peue jra lôn malaikat maut. Ka geujak curhat bak malaikat maut. Usul malaikat maut, "Hai Bu SD, bèk panyang that haba droe, meunyoe hana idin lôn cok nyawöng droeneuh, ho lôn jak lôn." Usul lé Bu SD, "Bak SMP lah neujak." Geujak malaikat maut geujak bak guru SMP, "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin." Usul lé Bu SMP, bèk macam-macam malaikat maut. Ilôn neukalon nyoe aneuk miet nyoe. Nyoe barô SMP awak nyan. Nyoe teungoh lôn peurunoe fisika, biologi keu awak nyan, kiban cara lah untuk masa akan datang. Nyoe teungoh, oh, pokok jih teungoh taciptakan tongkat estafet. Nyoe tongkat estafet tuju keu awak nyan, tongkat awé lôn cok ulôn. Hai Bu SMP, bèk panyang that haba droeneuh, lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin, hana idin malaikat maut. Nyoe hana idin, ho lôn jak, bak SMA lôn jak. Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMA. SMA pih meunan jijaweueb, yue jak bak awak kuliah. Di awak kuliah pih jaweueb, "Hai malaikat maut, kamoe barô meucok S1, troh até neujak cok nyawöng kamoe nyoe, reuncana keuneuk jak Malaysia jak cok S2." Nyang ka tamat S2 pih peugah, "Hai kamoe ka lheueh meucok S, nyoe reuncana taneuk puwoe kulkas sagai u rumoh." Meutroh até neujak cok nyawöng kamoe malaikat, i kamoe cok S2 nyoe meugalom meuteumeung rasa péng peumeurintah uroe nyoe. I kamoe ka lheueh peuduek bak kantô S2 ka, tapi mantong meuwèk-wèk kamoe. Geutanyong malaikat maut, "Mulai SD kujak sampai S2 bak awak kah memang hana idin keuneuk cok nyawöng. Ho kujak lôn," kheun malaikat maut. Siuroe lé awak S2, "Keudeh lah, bak dayah neujak, ma geuh bak dayah ijak." Beudôh malaikat maut bak dayah geujak. Rupanya dayah-dayah barô-barô lagèe nyoe, bana da balèe padum boh. Geujak, "Assalamualaikum, Teungku." Mantong Teungku, kalau rot ka abu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Yo lôn malaikat maut, lôn cok nyawöng droeneuh, hana idin Teungku." "Beutôi Teungku nyan, kamoe dayah barô mantong malaikat. Barô mantong dakre, barô nyan. Barô paleng manyang bajuri. Empat balée-balée barô peudong. Man troh até neuk cok nyawöng nyoe lôn barô. Kamoe hana trok meusithon pih lom neuh." Seuôt lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh Teungku, ma ho lôn jak, karena nyoe dayah barô, itu dia bak yah jih, jih ka 7 thon keuneuk jak." Udah jak bak dayah jih, "Assalamualaikum Teungku. Nyoe lôn malaikat maut, lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh, sabab dayah droeneuh ka treb, ka lôn jak bak dayah jih, jih ipeugah keunoe yue jak, droeneuh ka treb bacut." "Beutôi Teungku nyan, kamoe musala teungoh bangon. Galom boh keramik." Nyang keuh uroe nyan kan na anggota dewan ipeugah inoe, ipeugah aspirasi kali nyoe keunoe igom, nyang keuh hana tatu'oh lom janji awaknyan. Keu kamoe ka peugah laju nyoe. Teuma, malam baroe kan barô ék kitab Mahli nyoe, ipak, bulukak ka kreueh meunyoe kulah ipak. Man troh até neuk cok nyawöng lôn, ma ho lôn jak Teungku, rupanya Teungku-teungku pih brok kah itu. Hai, nyoe bagian nyan, bèk salah. Bèk enteuk ka ilhab Teungku kah, keu kèe lom. Ka. Rupanya meunyoe bagian nyan, beutôi Teungku nyan, kamoe barô 5 thon, bak dayah jih lah neujak, Teungku jih sakét keu nyan, ka treb, ka stroke keu nyan. Beudôh malaikat maut keunan bak Teungku nyan jak, "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe, lôn soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Ma peue rencana?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh." Meunurot peugah Teungku dayah-dayah nyang ka na jih, droeneuh ka sakét ka 5 buleuen. Geubeudôh Teungku nyan geudong, geupeugah jaroe meunoe. Ka seuhat lôn malaikat maut. Seulama lôn pajoh-pajoh kulét usen ka. Ka mangat badan lôn. Ipeugah stroke ka hana, ka puléh lôn, keudroe nyawa. Ma ho cit lôn jak, ikudeh bak dayah jih neujak. Jih ka 15 thon dayah jih. Rupanya jak tu bak dayah nyan, nyan keuh Teungku nyan jikot Tuhan nyang keu nyan Teungku nyan nyang na geuakai. "Assalamualaikum, malaikat, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut. Jadi ka padum boh dayah lôn jak-jak, itunyok keunoe bak droeneuh, jak cok nyawöng droeneuh. Bak droeneuh kiban, na idin Abu?" "Beutôi lé Abu nyan, lôn pih ka tuha, lôn meumot hai lé droeneuh. Teuh lôn eu HP, peuet kacamata ka pokok jih macam ka lôn peugah nyoe ka min, pokok jih ka padum goe min nyoe, min nun we ha tinggai bak salamun." "Kiban man bak droeneuh, neucok ju keudeh, lôn jak saho pih han ék lé, lôn seumeubeuet pih han jeuet lôn beudôh lé, ka leumoh that, ka laén, ka sakét ban saboh tuboh lôn, hana lôn cit ka papa rap putôh harapan, neucok ju keudeh." "Pati na idin bak droeneuh Abu?" "Na." "Hai meunyoe ka janji Tuhan lagèe nyan kiban dan neupeugah." Rupanya watèe geuneuk cok na mi, sampoe geusôk lé mi malaikat maut, bèk macam-macam. Lhèe boh teuk aneuk miet golom kawin. Geusôk teuk lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh mi, ho lôn jak?" "Nyang jijak keunoe soe?" "Dayah Bladeh, keudeh bak dayah soe." Ka lom ukuran malaikat maut 10 thon meuwèt-wèt meusaboh nyawöng geudeungoe cok. Nyan kalon, nyang keujeuet bak tanyoe hana geulakèe idin geucok nyawöng, tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, keulebihan rupanya. Geutanyoe umat Muhammad Teungku geupeugah sien, bèk panyang peurtanyaan di akhirat. Peue lom keulebihan umat Muhammad, beu teuk, saboh teuk mantong ka habéh nyoe. Rupanya keulebihan umat Muhammad di akhé singoh, watèe uroe kiamat singoh, rupanya watèe uroe akhirat umat Muhammad na nyang ka geupeulôp lam nuraka, geupeuteubiet di Tuhan. Ka lôp lam nuraka na teubiet. Meusi contoh meunoe. Watèe ureueng ka lheueh geupeulôp lam syeuruga, geupeulôp lam nuraka, ka habéh masalah. Ureueng lam nuraka ka geugunci pintoe. Ureueng lam syeuruga geugunci pintoe. Beudôh Nabi Muhammad ka geutamong lam syeuruga, jak saweue tanyoe kan. Meusi dak pasal tanyoe teungoh geuduek-duek ngon tanyoe, teungoh meukhém-khém ngon tanyoe, nyan keuh barô taeu Nabi Muhammad, takheun bak Nabi Muhammad, "Wahai Nabi kamoe, Nabi Muhammad, that treb kamoe rindu keu droeneuh. Lam seumayang kamoe meuseulaweuet keu droeneuh, watèe buleuen Maulud kamoe peugöt Maulud, kamoe peugöt dakwah macam, lôn kamoe rindu that keu droeneuh." Teungoh peugah-peugah nyan geutamong malaikat. Geubi saleuem keu Nabi, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, ada apa malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem." Geutanyong Nabi Muhammad,